Komið sæl, velkomin á þetta háskólaþing. Þetta er 21. háskólaþing Háskóla Íslands og það er alltaf eitthvað sem breytist. Nú er það sætaskipan, við erum að prófa eitthvað nýtt hérna, vonandi gengur það vel. Þessu var streymt í fyrsta skipti síðast ef maður rétt, nú er því aftur streymt, svo við bara vitum af því, en það er mjög mikilvægt að miðla því sem framfer hér á þinginu til hérna starfsfólks og þeirra sem hafa áhuga. En ég býð ykkur innilega velkomin á þingið og mér langar sérstaklega að bjóða velkomna fulltrúa samstarfsstofnana og ekki síst nýjan forseta stúdentaráðs Háskóla Íslands, Elísabetu Brynjarsdóttur. Velkomin öll. Og fundagerð síðasta háskólaþings sem var haldin 25. október var send út með fundargögnum. Engin athugasemd hefur borist við fundagerðina. Er einhverjir sem hafa athugasemd við hana? Ef svo er ekki þá skoðast hún samþykkt, en nú er það bara náttúrulega þannig, þetta er allt tekið upp og þetta er hérna þessu streymt, svo að það eru til margs konar heimildir fundin, en fundagerðin sem þetta er samþykkt. Ég bið Magnús Diðrik Baldursson að vera fundarritari. Magnús Diðrik, skrifstofustjóri rektorskrifstofu. Þú ert tilbúin, Magnús, eða ekki? Og með fundarboði þá voru send eftirtalin gögn, dagskrá og tímaáætlun, fundagerðin sem ég nefndi áðan, listi yfir fulltrúa á háskólaþingi, skjal fyrir dagskrálið 2 sem er kynning á framboðum fyrir tilnefningu þriggja fulltrúa og þriggja vara fulltrúa háskólasamfélagsins í háskólaráð fyrir tímabilið 1. júlí 2018 til 30. júní 2020. Og það nú enn eitt sem er að breytast þetta hjá okkur, við tökum þessa atkvæðagreiðslu strax vegna þess að við vildum tengja saman liði 3 og 4 varandi umræður, svo að það verður kosið hérna á eftir og síðan verður niðurstaðan tilkynnt eftir kaffihlé. En síðan eru drög að gæðastefnu og gæðakerfi Háskóla Íslands. Í sætum eru eða við sæti getum sagt, á borðum eru eftirtalin fundagögn, það er dagskrá og tímaáætlun þingsins og uppfærður listi yfir fulltrúa háskóla þingi. Og þá erum við bara tilbúin til að leggja af stað hérna á þinginu og mér langaði svona í upphafi aðeins að fara hérna yfir mál sem eru efst á baugi og ég reyna að vera fljótur með þau og ég stikla á mjög stóru. Í gær var undirritaður samningur á milli Háskóla Íslands og indverskra stjórnvalda að kennsla í hindi hæfist við Háskóla Íslands á næsta háskólaári. Þetta er mjög hérna, skemmtilegt, þetta hefur staðið til lengi. Indversk stjórnvöld greiða fyrir sendikennaran sem kemur og þetta er fjórða stærsta tungumál í heimi og fellur vel að þeirri áherslu sem hefur komið fram hér með alþjóðlegri tungumálamiðstöð og veröld húsi Vigdísar, svo þetta er mjög gaman að ganga frá þessu í gær. Síðan vildi ég nefna að það var gerður samningur undirritað við Mýtin Reykjavík á mánudaginn í þessari viku, þetta er að gerast svo hratt, en þessi samningur gengur út á það að efla eiginlega Háskóla Íslands og aðra háskóla hérna í Reykjavík sem þá háskóla sem geta boðið upp á alþjóðlega ráðstefnur. Við höfum boðið upp á margar á undanförnum árum, en Mýtin Reykjavík býður upp á að vera með tilboð í ráðstefnur, vera með alls konar grunngögn sem liggja fyrir og hjálpa við að útbúa gögn sem má nota til þess að sækjast eftir því að fá þessar ráðstefnur. Háskólinn hefur bæði mikið rými hérna á sumrin fyrir ráðstefnur og síðan hefur Harpa og ýmsir aðrir staðir sem koma til greina, en þetta er tækifæri fyrir háskólan að nýta sér og þetta er eitthvað sem hefur staðið til í einhver tíma. Og þarna er borgarstjóri, en borgin er einn af bakhjörlum Mýtin Reykjavík. Svo vildi ég nefna að mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir kom í heimsókn í Háskóla Íslands 27. febrúar og fundaði með okkur og þar var henni kynnt stefna Háskóla Íslands og starf skólans og
Hún fór í nokkrar byggingar og endaði fundinn 27. febrúar á fundi með stúdentum og þetta er tekið, þessi mynd er tekin við það tækifæri. Síðan kom hún aftur 20. mars og heimsótti menntavísindasvið. Það var annar góður fundur, þetta voru báðir mjög góðir fundir og hún lagði áherslu á stórsókn í menntamálum og áherslu á háskólastigið. Síðan í síðustu viku kom fjármála áætlun ríkisstjórnarnar fyrir 2019-2023 og háskólaráð var að fjalla hana í gær og hérna eru nokkrar tölur úr þessari fjármála áætlun. Liður 21 háskólastig, hann er þarna sýndur, nú er búið að kljúa hann upp í tvo þætti, það er annars vegar rekstur og síðan fjárfestingar og síðan vil ég nefna það að undir háskólastigi eru bæði háskólarnir, það er líka eru rannsóknastofnanir og síðan lánasjóður íslenskra námsmanna. En við sjáum bara ef við horfum á þessar tölur að það er hækkun upp á 1,164 milljarða til rekstrar árinu 2019. En svo verður minni hækkun á árinu þar á eftir og svo kemur aðeins hærri hækkun. Það sem við vorum að ræða í háskólaráði er að OECD meðaltali sem er í stefnu skrá, er í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar, það á talsvert undir högg að sækja, það náð því þarna árinu 2020 miðað við þessar tölur. En við bókuðum ályktun á fundinum í gær, hvöttum stjórnvöld að halda áfram á þessari leið að efla háskólastigið, efla fjármögnum þess. Fjármála áætlun kemur til endur skoðunar á hverju ári og það fer fram greiningarvinna núna varandi OECD meðaltalið á vegum þá menntamálaráðuneytisins og fjármálaráðuneytisins og við trúum því að þessar tölur muni hækka fyrir 2020 eftir þá greiningu en það er mjög mikilvægt að halda þessu máli vakandi og hvetja stjórnmálamenn til dáða við að efla háskólastigið. Við höfum aldrei talið OECD meðaltalið mjög háleitt markmið svo við þurfum að ná því. En síðan komu upplýsingar, það var könnun Eurostudent, samanburðarkönnun á högum 320.000 háskólanema frá 28 löndum. Hún var kynnt núna nýlega, mennt á menningamálaráðuneyti sér hana hérlendis í samstarfi við LÍS, samtök stúdenta á Íslandi og í samstarfi líka við Háskóla Íslands og Rannís. Og það er mjög áhugaverðar tölur sem koma þarna fram og niðurstöður og þetta er eitthvað sem við þurfum bara að fara betur yfir og hér kemur til að mynda fram að meðalaldur íslenskra nema er hærri en á Norðurlöndunum og í öðrum samanburðarlöndum. Síðan eru mjög áhugavert 67% íslenskra háskólanema ánægðir með skipulega og stundatöflu og gæði náms sem er mun hærri en meðaltali Eurostudent. En síðan sjáum við líka að íslenski nemar eru ánægðir með stúdentakar aðstoðu búnað en þeir vinna mikið og telja fjárhagsstöðu sína erfiða sem er náttúrulega ekki gott. Og það er svona ýmis atriði sem þurfum bara hreinlega að fara yfir en þessar tölur eru komnar og við munum greina þær betur á næstunni og nota þær í okkar umbóta starfi. Og þetta er í fyrsta skipti sem Ísland tók þátt. Svo vil ég nefna það með EDX samstarfið sem við gerum staðilar að EDX núna á síðast ári, samstarfsverkefni, getum við sagt, upphaflega Harvard og MIT. Það var eitt námskeið, það Medieval Icelandic Sagas sem fór af stað sem fyrsta framlag Háskóla Íslands gekk einstaklega vel til lauk í síðustu viku. Það voru 3770 nemendur frá 106 löndum sem skráðu sig í námskeiðið og þetta var bara mjög glæsilegt. Markmiðið er að styrkja Háskóla Íslands út á við með því að taka þátt í EDX með því að miðla upplýsingum um fræðastarf, rannsóknir og alþjóðlega sérstöðu en síðan líka styrkja starfið innan skólans með því að þróa kennsluhætti. Og EDX býður upp á alls konar námskeið, teknifólkið okkar og aðri sem eru að þróa námskeið geta fengið þá þjálfun sem þar er og skuldbinding okkar gagnvart EDX er að bjóða upp á fjögur námskeið á fjórum árum, sem sagt eitt námskeið ári og það er búið að senda út tilkynningu um það að beiðnum að fólk komi með tillögu að næstu námskeiðum og síðan verður þessu forgangsraðað. Þetta er mjög spennandi mál
Og síðan vil ég nefna líka að það sérstakt þróunarkerfi sem EdX býður upp og sem heitir EDS sem við getum notað innanhús. Og þá getum við sem sagt, prófað okkur áfram og þróað námskeið hérna innanhús með EDX. EdX tækninni undir þessu nafni EDS. Og kennslumiðstöð Háskóla Íslands með námskeið í undirbúningi varandi þjálfun. Varandi stefnu Háskóla Íslands þá vil ég nefna að það var umhverfiskönnun, samgöngukönnun sem var gerð núna nýlega á haustmisseri og það verið semst að nýbúið að vinna úr henni og það verið að greina hana betur. En það var eitt sem kom fram varandi hvernig starfsfólk vildi haga samgöngum hérna milli staða á vinnutíma, hvaða fyrirkomulega myndi helst henta og það var að nota rafbíl í eigu Háskóla Íslands, fólki að kostnaða lausu, það voru 40% sem vildu það sem fyrsta kost, 26% sem annan kost og Háskólinn hefur fjárfest í tveimur rafbílum, einum hérna við aðalbyggingu og einum við Stakkahlíð, við húsnæði þar og það er hægt að panta þessa bíla fyrir starfsfólk á vinnutíma í tvo tíma í senn til þess að sinna vinnutengdum erindum og það er hægt að bóka þetta í gegnum ugluna og þetta er mjög fínt og það má segja að þetta hefði slegið í gegn. Síðan vildi ég nefna annað varandi stefnu Háskóla Íslands, þá er það áhrif háskólans á samfélagið, það er virk þáttaka sem er stór þáttur í stefnunni og það er búið að leggja drauga því að vera með sérstaka fyrirlestraröð sem heitir Háskólan og samfélagið, gæti þessna verið einu sinni á misseri, nokkri fyrirlestrar. Fyrsta fyrirlestraröðin heitir Bestir í börnin og hefur gengið einstaklega vel. Það hafa verið þrír fyrirlestrar haldnir og það má segja að þeir hafi bara tekist einstaklega vel. Næsti fyrirlestur er 17. apríl, hvernig má styðja við læsi heima og það er Freyja Birgisdóttir, Sigríður Ólafsdóttir, Dröfn Rafnsdóttir og Þóra Sæunn Úlfsdóttir sem munu vera með þetta. Þetta er gríðarlega mikilvæga mál og þetta er klukkan 12 næstkomandi þriðjudag hér í hátíðasal. Síðan vil ég líka nefna að varandi miðlun til almennings að nýir þættir að fjársjóði til framtíðar fari í loftið núna 9. maí, hver þáttur 30 mínútur og það eru 80 vísindamenn og öllum fræðasviðum Háskóla Íslands sem taka þátt í viðtölum. Og þetta er unnið af Jóni Erni Guðbjörnssyni og Birni Gíslasyni á markaðs- og samskiptasviði. Það verður gaman að sjá þessa þætti. Varandi alþjóðastarfið aftur þá er Aurora-netið, það gengur vel. Þetta er samstarfsnet nýju háskóla í Evrópu, öflugra rannsóknarháskóla sem hafa mikla samfélagslega ábyrgð og það er næsti fundur í SN Duisburg í Þýskalandi annan til 3. maí. Ég var kosinn í þriggja manna stjórn núna í upphafi árs og er gjaldkeri Aurora og mér finnst bara mjög mikilvægt að við sem virki þessu samstarfi þannig að við fáum sem mest út úr því. Og það eru svona ýmsar fréttir sem koma að þessu Aurora samstarfi á næstunni en ég mun ekki fara neitt djúft ofan í það núna. Akkerisfundur var haldinn í fyrsta skipti á árinu 2017. Akkerisfundur er þá fundur um hvernig innleiðingu stefnu Háskóla Íslands HÍ21 gengur og hann tókst einstaklega vel í fyrra 3 klukkustunda fundur fyrir hádegi, verður næst haldinn 16. maí og innleiðingin gengur almennt vel, það er Steinunn Gestsdóttir, aðstoðarrektor kennslu og þróunar sem leiðir það í umboði mínu en það eru svo margir sem koma að stefnunni og við erum að tala um það bil 80 aðgerðir og þarna verður farið yfir hver staðan er á þeim og þetta er gríðarlega stórt verkefni. Svo vil ég nefna vorfagnað starfsfólks, hann verður 1. júní, þetta er frá vorfagnuði á síðasta ári. Síðan er málþing um siðferði í vísindum, það verður haldið 5. júní og þetta er í tengslum við þá ákvörðun háskólaráðs frá desember og yfirlýsingum mín í síðustu viku. Það verður erlendu fyrirlesari sem kemur hingað og þetta verður sem státtölum um almennt um siðferði í vísindum og ég held að þetta verði mjög gott málþing. Brautskráning kandidata 23. júní, væntanlega í Laugardalshöll og svo vil ég nefna á 10 ára afmæli hrunsins, þá verður þverfræðileg ráðstefna þar sem öll fræðasvið koma að hrunið þið munið, það er 7. október á þessu ári og það er reynda fleiri ráðstefnur sem eru í undirbúningi, Gylfi Sóauka, prófessor í hagfræði er með leiðir ráðstefnu sem verður 30.
31. ágúst um efnahagslega þætti og þetta er mikilvægt einmitt að ræða þetta mál, horfa í baksýnisspegilinn og líka fram á við. En þetta er svona mjög stiklað á stóru um það sem er efst á baugi. En ég held við getum bara haldið áfram, ég aðeins komin fram yfir tíman og þá það dagskráliður 2, tilnefning þriggja fulltrúa háskólasamfélagsins og þriggja varamann háskólaráð Háskóla Íslands fyrir næsta tímabil, næsta 2 ára tímabil frá 1. júli 2018 og ég ber upp þá tillögu hér til þingsins að Magnús Steyrik Baldursson, skrifstofustjóri rektorskrifstofu og ritari háskólaþings og Halldór Jónsson, sviðstjóri vísind á nýsköpunarsviðs að þeim verði falið að hafa umsjóðum með kosningunni. Einhver sem vegst gegn því? Ef ekki þá skoðast að samhljóða samþykkt. Magnús, má ekki gefa þér orðið? Já, takk. Ég ætla að fara aðeins stuttlega yfir forsendur og framkvæmd þessara kosningar en í 6. grein laga um opinbera háskóla nr. 825/2008 er kveðið á skipan háskólaráðs í háskóla þar sem eru fleiri en 5.000 nemendur. Þar segir að auk rektor segir sæti í háskólaráði 10 fulltrúar tilnefndir til 2 ára í senn. Og það eru 3 fulltrúar háskólasamfélagsins tilnefndir af háskólaþingi, við erum að fara að velja þá hér í dag, 2 fulltrúar tilnefndir af stúdentum í þeirra eigin kosningu, 2 fulltrúar tilnefndir af mennta- og menningarmálaráðherra og svo þegar þessir 8 eru komnir saman þá velja þeir 3 fulltrúa utan háskólans og þar með er 11 manna háskólaráð fullskipað. Í 3. grein reglna fyrir Háskóla Íslands nr. 569/2009 er mælt fyrir hvernig staðið skuli að tilnefningu og kjöri fulltrúa háskólasamfélagsins í háskólaráð. Tilnefning fulltrúanna 3 og 3 varamanna fyrir tímabilið 1. júli 2018 til 30. júli 2020 fer fram á þessu háskólaþingi. Í samræmi við reglurnar var auglýst eftir ábendingum og framboðum fulltrúa háskólasamfélagsins í háskólaráð á ytri og innri vef háskólans 3 vikum fyrir þingið eða 23. mars síðastliðin og framboðsfrestur rann út 3. apríl síðastliðin. Alls bárust 7 framboð og allir frambjóðendur uppfylla skilyrði 3. greinar reglnanna að vera akademískir starfsmenn Háskóla Íslands í fullu starfi eða að minnsta kosti 75% starfshlutfalli en þó hvorki forsetar fræðasviða, deildarforsetar, né varadeildarforsetar. Gögnum starfsvettvang frambjóðend og stutt lýsing á starfsferlið þeirra voru sendu út með fundabóði og gert ráð fyrir að þingfulltrúar hafi kynnt sér þau. Í frambóði eru Guðrún Geirsdóttir, dósent við kennaradeild á menntavísindasviði og deildarstjóri kennslu miðstöðvar Háskóla Íslands, Ingibjörg Gunnarsdóttir, prófessor við matvæla og næringafræðideild á heilbrigðisvísindasviði, Jón Ólafsson, prófessor við íslensku og menningadeild á hugvísindasviði, Lárus Thorlacius, prófessor við raunvísindadeild á verkfræði og náttúruvísindasviði, Ólafur Pétur Pálsson, prófessor við iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideild á verkfræði og náttúruvísindasviði, Sigrún Ólafsdóttir, prófessor við félags- og mannvísindadeild á félagsvísindasviði og Þórhallur Ingi Halldórsson, prófessor við matvæla- og næringafræðideild á heilbrigðisvísindasviði. Atkvæðisbærir eru í þessari kosningu og þið sjáu þetta líka á fulltrúalistanum sem er á borðunum hjá okkur. Það eru fyrstu 2 blaðsíðurnar og aðeins fram á þá 3. Þar eru þeir sem eru með atkvæðisrétt. Þar fyrir aftan eru þing fulltrúar án atkvæðisrétta. En þetta eru rektor, forseta fræðasviða eða eftir atvikum staðgengnar þeirra, deildarforsetar eða eftir atvikum varadeildarforsetar, fulltrúar kjörnir af fræðasviðum, fulltrúi félags háskólakennara, fulltrúi félags prófessora, fulltrúi kjörnir af starfsmennu við stjórnsýslu og fulltrúi tilnefndir af stofnunum, einn fyrir hverja stofnun, endurmenntun háskólans, Landsbókasafn Íslands háskólabókasafn, Landspítali, Raunvísindastofnun háskólans, stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum, tilraunastöð háskóla Íslands í meinafræða Keldum og Þjóðminjasafn Íslands. Stúdentar hafa eins og áður var sagt ekki atkvæðisrétt í þessari kosningu þar sem þeir kjósa sína 2 fulltrúa háskólaráði í sérstakri kosningu. Með atkvæðisrétt fara því samtals 56 fulltrúar. Og kosningin fer nú þannig fram að þeir sem hafa atkvæðisrétt eru vinsælna beðnir að koma hinga til mín og
Halldór, þú kannski kemur hérna líka, og fá afhendan kjörseðil. Á kjörseðilinum eru nöfn frambjóðenda í stafrófsröð. Hver atkvæðisbær fulltrúi greiðir skriflega atkvæði sitt með því að merkja X við nafn þriggja og aðeins þriggja frambjóðenda, öðrum kosti er atkvæðisedlinn ógildur. Þegar atkvæðisbæri fulltrúar hafa fyllt út atkvæðisedlinn, brjóta þeir hann saman og stinga í kassan sem er hér á sviðinu. Og svo heldur dagskrá þingsins áfram, en í kaffi hlýja verða atkvæði talin og niðurstaðan tilkynnt þegar þing fulltrúar koma saman aftur eftir hlýja. Og valið fer síðan þannig fram að þegar atkvæði hafa verið talin, þá skulu þeir þrír sem flest atkvæði hljóta tilnefndir sem fulltrúar háskólasamfélagsins í háskólaráð. Áskilið að þessi þrír séu starfandi á ólíkum fræðasviðum. Næstu þrír verða tilnefndir sem varamenn og sá varamaður sem flest atkvæði hlýtur er varamaður fyrsta aðalmanns, annar er varamaður annars aðalmanns og þriðji er varamaður þess þriðja. Og ef atkvæði eru jöfn í vali á milli manna skal hlutkesti ráða. Og að lokinni kosningu og talningu atkvæði eftir kaffihlé verður niðurstaða kosningarinnar kunngjörð. Hefur einhver athugasemdir við þetta verklag? Ef svo ekki, þá göngum við bara til kosningar og eins og áður sagði, komið vinsæl hingað og sækið atkvæðinseðil, kjörseðil. Fyrirgefið, eru allir búnir að kjósa? Ef allir eru búnir að kjósa, já, hér síðasti atkvæðaseðlinn mun ráða úrslitum væntanlega. Eins gott. Hvert atkvæði skiptir hér máli. En við getum þá haldið áfram dagskrá og hérna, við erum þá komin að liðnum drögað gæðastefnu og gæðakerfi fyrir Háskóla Íslands. Það er Áslaug Helgadóttir, gæðastjóri og Sigurður Magnús Garðarsson formaður gæðanefndar sem munu gera grein fyrir málinu og ég búin að setja upp glærurnar. Sigurður Magnús, þú byrjar, gerðu svo vel. Takk. Rektor, ágætu háskólaþingsfulltrúar. Ég ætla að fara hérna yfir gæðakerfi, að drauga gæðakerfi Háskóla Íslands og gæðastefnu Háskóla Íslands sem að gæðanefnd er búin að vera að vinna undanfarna mánuði. Ásamt fleirum aðilum, búin að fá innlegg frá mörgum aðilum og ætla að bregða því hér upp og fá síðan kannski smá umræður það hérna eftir að fá innlegg frá ykkur hvað með ég betur fara og jafnvel ef við erum að gleyma ykkur eða eitthvað þess að þetta skiptist í rauninni þrennt, það gæða stefna og síðan ramminn í kringum hana og svo ferlinn og verkfærin sem við nýtum okkur til þess að koma henni í framkvæmt og hún er tvífætt og byggir þá á gildum Háskóla Íslands frá HÍ21 sem þið þekkið, akademísk frelsi, jafnrétti og fagmennska. En við göngum svona svolítið út frá þessum hugtökum. Nú, gæðakerfi sem slíkt miðar að því að mæta væntingum og þörfum nemenda, starfsmanna, atvinnulífs og hins alþjóða vísindasamfélags. Þannig við erum að snerta alla þessa þætti sem að lúta að starfsemi Háskóla Íslands. Og markmiðið þá að auki gæði háskólastarfsins og tryggir að rannsóknir og prógrafur standist alþjóðlegu viðmið og gæðakröfur. Og svo það sem ég ætla að tala svolítið líka er gæðamenningin, þetta er þá að styðja við þá gæðamenningu eða eflingu gæðamenningar sem við erum að vinna að núna innan háskólans. Og við byggjum á þessum þremur stoðum hérna og við erum svona sett upp hérna þríhyrning svona aðeins til þess að hafa þetta smá myndrænt að það er þá HÍ21 sem þið þekkið, það er stefna Háskóla Íslands til 2021. Það er sjálfsmatið að QEF kerfið okkar, það er að segja örlítið meira frá því hérna eftir augnablik. Sem er að fara í gang núna, ringu númer 2 og svo er þetta ESG sem eru kröfur og leiðbeiningar sem koma frá Evrópu og ég aðeins tala örlítið þessa þrjá hluti, þessa þrjá stoðir að það er þá stefnan okkar, HÍ21 og hún er, eins og þú þekkið, í fullum gangi í innleiðingu og verður næstu 2 árin og þannig eru skilgreindar þá fullt af aðgerðum og markmið aðgerðir sem við erum að vinna að og þetta byggir að þessari hugmyndafræði stöðar umbætur. Og þannig erum við að vinna að stefnunni eins og við þekkið. Og rektor vék hér að akkerisfundurum áðan og þetta er einmitt, hann er einmitt svona lykilpunktur í þessari vinnu sem að verða núna í miðjan maí. Þannig að þetta er ein stoðin. Síðan er það ramma áætlunin eflingu gæða
eða það sem við kallað Quality Enhancement Framework á ensku og þetta kemur frá ráðuneytinu og er sem sagt okkur eða öllum háskólum í Íslandi að fælið að gera og við þekkjum þetta hérna innan sem sjálfsmatið og það sem sagt umferð númer 2 er farin af stað, það eru þrjár einingar byrjaðar núna, byrjuðu á þessu misseri, þrjár deildir og mun síðan keyra núna næstu 2-3 árin og reyninni allur pakkin stendur yfir í 6 ár og við líku síðan með heldar útætt á öllum háskólanum. Þannig að þetta svona stóð númer 2 og þið kannski sem eru byrjuð á þess að viti það að þetta svona það eru námsleiðina sem eru þannig svo mikið undir og mikið í forgrunni. Og síðan þetta það sem ég kalla ESG eða alþjóðleg viðmið og gæðakröfur og þetta kemur frá Evrópi eða frá samtökum Evrópska háskóla það sem að við erum að Háskóla Íslands tekur þátt í vinnunni og leggur svona grunninn og ramman bæði innra starf háskólanna og eins ytra starf þar sé hvernig úttektir fara fram og hvernig á að haga þeim í starra samhenginu. Þannig við erum líka að nota þetta mikið til þess að tengja okkur þá við það sem að gerast í Evrópu og við séum í takt við það sem gerist erlendis í þessum gæðamálum. Þannig að þetta er þess að þrjár stoðir og hugmyndin er þá sú að það sé gæðameningin í okkur, hún eflist og styrkist þá með þessu vinnulagi og að horfa á þennan hátt á gæðamálun okkar. Og þá spurðu þið kannski hvað er gæðamening og við horfum svolítið á það í tveimur þáttum. Annars vegar er það formlega gæðakerfi og þetta er oft það sem við svona þekkjum og könnumst við. Það eru verkfæri og ferlar sem þá skilgreina, mæla, meta og tryggja og bæta gæði. Það er svona þetta formlega hlutur og formlega verkfæri sem við oft notum. Og það er svona einn þátturinn í þessari gæðamenningu og hinn þátturinn sem ekki er síður mikilvægur er menning og hugafar. Það er að við höfum einhver sameiginleg gildi sem að við svona sameinumst og erum að vinna eftir og höfum skilbindingu stöðar umbætur og við séum stöðugt að þróa og þroska okkar starf í háskólanum með þá hagsmuni til dæmis okkar nemenda og bara þjóðfélagsins í huga og við tökum sameiginlega ábyrgð á þessu öllu saman. Það er svona hinn þátturinn í gæðamenningunni. Og þetta tvennt þarf náttúrulega að tala saman og þá þurfum við góða forystu og miðlun það sem við erum að gera. Við þurfum þátttöku ykkar, við þurfum þátttöku allra í háskólasamfélaginu og svo þurfum við traust. Við þurfum að treysta hvort öðrum það við séum að gera þessar hluti á réttan og góðan hátt. Þetta er svona það sem við höfum litið á sem gæðamenningu og erum svona að vinna út frá þessu. Og þá má kannski stilla upp gæðakerfinu og hér er svona einföld mynd af því að við erum þá með stefnu Háskóla Íslands sem við grundvöllum okkur svolítið á. Og þar síðan, getum við sagt fyrir ofan, er gæðastefna Háskóla Íslands, sem er það sem við erum að fjalla núna. Og ef við horfum inn á vinstra meina, þá má ímynda sér það að háskólaráð hafi mikið áhuga á þessu. Þetta er stefnan og þetta er svona stóra myndin sem að háskólinna fást við. Og síðan út úr þessu spretta þá einstakar stefnur, kerfi, reglur og verklagsreglur og síðan gæðastarfssvið og deilda. Það sem að kjarnastarfsemi fer fram, það er að segja rannsóknir og kennsla. Og þá er það svið og deildir og miðlæg stjórnsýsla sem að koma sérstaklega að því. Og síðan á hinum kantinum þannig, sjáðu þetta hægra megin, að það eru síðan alls konar aðila sem við þurfum að svara til, það eru þá innri og ytri úttektir aðilar. Og við erum það, ég er búin að þegar nefna hérna QF2, sem þetta sjálfsmatið okkar, sem kemur frá ráðuneytinu. Nú, Evrópubandalagið hefur áhuga á okkur, þeir setja okkur í úttektir til dæmis í rannsóknunum okkar. Við fórum gegnum stóra svoleiðis úttekt fyrir 1-2 árum. Nú, við erum innri endurskoðanda, hann hefur áhuga og hérna, skiptir sig að því hvernig við erum að stilla upp kerfinum okkar og svo bara aðrir eftirlitsaðilar. Við erum alls konar lög og reglur sem við þurfum að uppfylla. En þetta er svona einföld mynd að gæða kerfinu og hvernig við erum að svona hugsa þetta umhverfi sem við erum að vinna innan. Og ef við þá aðeins kíkjum á gæðastefnuna og þetta skjal fylgdi með í fundagögnunum mikið ráð fyrir að því hafi kíkt á það, en ég ætla svona stikla bara á stóru, en þetta skiptist í fernt, gæðastefna sem slík, og það er fyrst svona almennt og þarna þá tökum við á akademíska frelsinu, þekkingarleitinni, miðlunni og varðveislunni á gögnunum, hvernig við tölum við þjóðfélagið og hvernig við svona tryggjum það að við fáum gott fólk inn í okkar starfsemi. En ég ætla ekki að fara hérna í smáatriðin, þið eru með þetta hjá ykkur í fundagögnunum og þetta er svona stytta útgáfan að þessu, hún er aðeins lengri í stefninu sjálfri. En þetta er svona almennt, þannig að tala almennt um það sem við erum að fást við. Síðan er það námakemsla og þannig erum við þá að tala til dæmis að námið skal vera nemendamiðað
að menntunin mæti kröfum íslensks samfélags og standist alþjóðlega viðmið og gæðakröfur, hvernig við þróum námið okkar og hvernig námsleiðnar okkar eru þróaðar og svo framvegis. Þannig að þetta svona snýr svolítið að innra starfinu í nám og kennslu. Svo þriðji hlutin er þá rannsóknir og þannig erum við þá að horfa á hvernig við stillum rannsóknunum okkur upp í svona í stóra samhenginu, þetta er að vera í takt við samfélagslega þarfir og áskoranir samtímans, hvaða aðferðum við beitum, hvernig við byrtum niðurstöður og hvernig við vinnum þverfræðileikunum, það er líka að þverfræðileikunum og svona hvernig við byggjum upp góðan rannsókna menningu innan háskólans. Þannig þetta er svona rannsókna. Og svo að lokum er aðeins vikið að innviðum og það er kannski, þetta var nú sérstaklega vel við núna þessa mánina núna, eins og þið vitið mörg ykkar að þá erum að vinna að yfirlit yfir rannsókna innviðina í háskólanum, bæði fyrir okkur sjálf og líka fyrir ráðuneytið, en ráðuneytið er að breyta á svolítið innviðasjóði og er að fara að setja upp nýja sýn, stjórnvöldið fara að setja upp nýja sýn í uppbyggingu innviða, þannig að þetta talar er rauninni beint við það. Og síðan er punktur þarna það að við uppfyllum lögbundnar skyldur og kröfur á sjálfsögðu. Þetta er svona fjórði hlutin í gæðastefninu og aftur vísa eitthvað þess að þetta er útlistað vel í fundagögnunum hjá okkur. Nú þá er það ramminn og við ætla bara rétt að nefna hérna mjög stuttlega hvernig hann lítur út að við erum með náttúrulega lagalega umgjörð, við erum lögum háskóla frá árinu 2006 og lögum opinbera háskóla 2008 og Magnús Styrík var einmitt að lesa upp úr þessu rétt áðan, bara hvernig við kjósum hérna háskólaþing til þess er þar inni. Og þannig er það þá ráðuneytin, gæður að háskólanum sem kom að og svo ramma áætlunin sem við erum búin að nefna hérna aðeins og svo er það náttúrulega okkur innra stjórnkerfi. Þannig að þetta eru svona þessi lagalega umgjörð sem að við vinnum eftir. Og þá getum við sett upp svona einn stærri kerfismynd af kerfin okkar og þá má segja að þessi miðja hérna er þá eru nánari útfærsla á myndinni sem ég sýndi ykkur áðan. Við erum með stefnu Háskóla Íslands og gæðastefnuna og síðan talar það þá við sviðin og deildirnar, kennslu og rannsóknir, þar sem kjarnastarfsemin fer fram og þar sem gæðastarfi fer fram í sviðin og deildirnum. Og það er þó ágætt og við gerum það oft að brjóta það upp í nám og kennslu annars vegar og rannsóknir hins vegar. Og síðan erum við með alls konar hagsmuna aðila, alls konar aðila sem að vilja tala við okkur og hafa áhuga á okkur og við höfum áhuga á þeim. Og þá ef við tölum fyrir utan HÍ, þá eru það ráðuneyti náttúrulega og gæðarað háskólana, matskerfisnefndin, samvættu við hérna framtalsmálun okkar, og svo alls konar hagsmuna aðilar, vinnuveitendur og stofnanir og allt mögulegt. Og svo skulum við líka hafa í huga að við erum líka með útskrifa nemendur sem að eru hafa áhuga á okkur og við viljum gert að vera áfram í sambandi við sem að hérna eru þá þáttakendur áfram í því sem við erum að gera. Og svo innan háskólans, þá er það stjórnkerfið okkar, háskólaráð og rektor og nefndir háskólaráðs, gæðanefnd, kennslumálanefnd og vísindanefnd og miðstu framhaldsnám, þar sem að við hýsum framhaldsnámið okkar eða laga umgjörunum það. Og síðan er það sviðin og deildirnar, þar að segja sviðsfósiti, deildafósiti og svo kennararnar okkar og nemendurnir. Þannig að þetta eru svona þessir hagsmunir aðila sem að tala þá við og inn í kerfi hjá okkur og við þurfum að huga vel að. Og svo þvert á þetta allt saman, lengst til hægri, að það er þá stjórnsýsla HÍ sem að kemur rauninni kannski þvert á þetta allt saman og aðstóra okkur við að halda svo þetta sem að gangandi. En þetta er svona stóra myndin í þessu kerfi sem að við lifum í. Og svo er alls konar ferlar og verkfæri sem að við notum okkur og nýtum okkur til að hérna, ná þessu fram. Og ég ætla ekki að fara inn smáatriði hérna, bara rétt að henda upp einnig læru, að það höldum svona utanumynda með gæða handbók sem er núna í þróun hjá okkur. Og það er þá alls konar skjöl sem fara þangað inn og stefnur og svo framis. Og það er þá ábyrðar aðilar, samþykktar aðilar sem að bera þá ábyrð á einstökum hlutum þessa kerfis. Þannig að þetta er svona í snögg yfirferð yfir gæðakerfið og hvernig við sjáum það fyrir okkur. Og ég þá ætla bara að láta máli mínu lokið, rektor, og kannski óska eftir athugasemdum og spurningum ef það er í lagi. Takk fyrir. Viltu ekki bara setjast hérna? Ok. Áslaug, vilt þú vera líka? Já, þið með vera hér bæði. En kæra þakkir Sigurður Magnús og gæðanefndin, hún hefur haft þetta til umfjöllunar í nokkuð tíma
og það mikilvægt að fá víðtækari umræðu skjalið og stefnuna og þetta er umfangsmikil vinna og það sem við þurfum bara að heyra sjóna með hérna en þetta náttúrulega talsett flókið skjal svona Já, fyrir fólk til að átta sig á en orðið laust. Já, Guðbjörg Andrea, gerðu svo vel, er mikrafón. Nei, voru að tala hér svo að koma inn á við. Bara byrja á því að kynna sig og svo hérna halda svo áfram. Takk. Já, Guðbjörg Andrea heiti ég, forstöðumaður félagsvísindastofnunar. Mér finnst það mjög fróðlegt að sjá þetta og lítur mjög vel út. Ég velti fyrir mér af því að nú erum við að hefja innleiðingu á jafnlaunastaðli sem að lítur svolítið svona sömu lögmálum og það sem þið eru að lýsa þarna. Hvort að þið hafi skoðað eitthvað hvort að slíkt gæti orðið hluti af þessari vinnu? Já, takk fyrir þetta. Sko, við tókum það ekki sérstaklega inn í þetta en við svona aðeins rættu það en það er kannski ástæð þess að hafa það í huga núna þegar nú er sú vinna í gangi ekki satt. Þannig að það er kannski ástæð til þess að átta sig á því hvað hún er stödd og hvort hún eigi heima beint hérna inni eða hvort þetta sé svona einhver hliðar. Ég áttum ekki alveg á því kannski núna. Þetta er eitthvað sem að bara skoðum. Takk fyrir þetta. Takk fyrir fleiri. Það er mjög gott einmitt að sjá þetta hjá okkur hvernig þið taki þessa þrjá póla þarna, eða þannig þríhyrning og þetta ESG kemur inn í þetta á I21. Svo erum við með laga umhverfið. En þetta er mjög flott að sjá þetta svona kerfis, svona uppsett á svona kerfisbundin hátt og kærlega takk fyrir það. Fleiri sem vilja tjá sig, já, Inga Þórs. Já, ég heiti Inga Þórsdóttir, forseti heilbrigðisvísindasviðs. Mér finnst þetta gaman og gott að hlusta á því, en hvað er svona, hvernig eigum við að mæla eða hvernig eigum við að meta þetta með hvernig okkur gengur á gæðabrautinni? Þau lýsið því svona í hnotskvörð. Stórti spurt. Við erum það með alls konar hérna, mælikvarða, ég meina við getum hugsað okkur einn af stóru mælikvarðanum okkar er bara hvernig Háskóli Íslands er rankaður. Á listónum okkar sem við erum að vera okkur saman við, Times Higher Office, menn það er eitt gæða mælikvarði sem við getum borið okkur saman við og erum sífælt að gera. Og svo erum náttúrulega með þessar úttektir, þær er að taka á þessu, minna sjálfsmatið, það metur alls konar hluti sem við erum að gera. Og markmið er náttúrulega yfirleitt, ekkit endilega að hérna, segja hvort að hlutinni séu góður eða slæmir eða þannig, að frekar að búa til verkefni með þessum stöðum umbótum í huga, að við séum að reyna að þróa kerfin okkar áfram, en þau verða aldrei fullkomin, en við þurfum alltaf að vinna að því stöðut að gera þau betri. Og ég held að þessi hugmyndafræði um stöðar umbætur, hún er svona líkillinn í því. Og það er það sem við erum að fókusera á, fara í gegnum þessi sjálfsmyndar svona, sjá hvar erum að standa okkur vel, hvar kreppir skóin og skilgreina verkefni og halda síðan áfram með þau. Og út af það gengur þetta svolítið mikið. Takk fyrir fleiri. Já, gerðu svo vel. Og ég tala í. Marga kosti. Takk fyrir þessa kynningu. Elísabet Brynjarsdóttir heiti ég, forseti stúdentaráðs. Ég fagna því að þessi fjalla hvernig nemendur taka virkan þátt í geðastöru háskólans og þar kemur fram að nemendur eru að svara reglulegum kennslu og viðhorfskönnunum. Og ég velti fyrir mér eru það að þær kennslukannanir sem eru nú þegar í gangi og á eitthvað endurskoða þær með tilliti til lágs svarhlutfalls undanfarin ár hjá nemendum. Mm-hmm. Sko, þetta eru bæði þá þessar kennslukannanir sem eru að vera vísi í en líka viðhorfskannanir sem eru gerðar mjög reglulega hverju ári sem er annarkvart ár sem eru svona aðeins annars konar heldur en hérna kennslukannanar. Þú spyrir sérstaklega kennslukannanirnar. Ég sé svolítið fyrir mér að við þurfum að fara í þá vinnu aðeins að velta fyrir okkur, þurfum við að uppfæra þær, þurfum að breyta þeim. Og svo má deilum það er lágt svar hlutfall eða ekki, það er aðeins, má velta fyrir sér hvort það sé raunulega svo leis, sumst þar er það kannski óþarlega lágt, sumst þar er það bara gott. En ég held að þetta sé eitthvað vinna sem við þurfum að skoða með kennslukannanir, hvort það við þurfum að uppfæra. Það er búin að vera óbreyttar ansi lengi hjá okkur og ég held að sé alveg ástæða til að fara í þá vinnu. Það verður bara gaman að heyra aðeins viðhorf nemenda meiri smáatriði í þeim efnum.
Þetta er líka á vettvangi kennslumálanefndar með kennslukannarnar. Róbert, vilt þú segja eitthvað um það? Hver staðan er þar? Sviðstjóri kennslusviðs. Takk fyrir og svo alltaf má ekki gleyma stúdentar eiga fulltrúi gæðanefnd og í öllu þessu starfi varandi sjálfsmatið, það eru fulltrúi stúdenta, þetta hefur skipt mjög miklu máli og síðan var sú vinna tekin inn í stefnu Háskóla Íslands og við vinnum með það áfram í framhaldinu. Það kannski segja. Já, gera svo vel. Kannski bara Guðbjörg Linda heiti ég, aðstoðarrektor vísinda. Bara til þess að bæta einu við þetta um kennslukannanir að þið kannski tóku eftir því hér á sínum tíma að háskólinn eða það voru samþykktar 16 svokallar aðgerðir þar sem að við ætlum að skoða hvort var hægt að gera, hvort við getum bætt okkar starf og einhvern hátt til þess að Það komið veg fyrir kynferðslega áreitni og annað ofbeldi innan háskólans. Rektor sett að stað starfshóp sem að fór ofan í sömuna þessu. Þar kemur fram að eitt af því sem að við ætlum að gera er að skoða kennslukannanir, hvort að þær séu uppspretta einhvers konar áreitni og í kjölfarið að leggja mat á það hvort að framkvæmd þeirra sé bara góð eins og hún er eða hvort að við viljum leggja til einhverja breytingar. Þannig að svona eitt til viðbútar varandi það hvernig við ætlum að taka á þessum í kennslukannanirnar. Takk fyrir fleiri sem vilja tjá sig þetta mál. Ef ekki þá legg ég hér til með tillögu að fyrirliggjandi drög að gæðastefnu og gæðakerfi Háskóla Íslands verði lögð fyrir háskólaráð, að fengnum umsögnum fræðasviða, starfsnefnda háskólaráðs og stúdentaráðs og með hliðsjón af framkomnum sjónarmiðum sem voru hér að koma fram áðan. Einhverjir sem gera athugasemd við þetta, þá ber ég þetta bara upp, þeir sem eru því samþykkir að fara þessa leið. Á móti, skoðast samþykkt samhljóða. Kæra þakkir Sigurður Magnús og takk fyrir góða umræðu. Þá komið að kaffihléi. Takk. Komin inn í framhald af dagskráliði 2, niðurstaða kjörs þriggja fulltrúa og þriggja vara fulltrúa háskólasamfélagsins í háskólaráð. Og niðurstaðan er þannig, atkvæðisrétt höfðu 56 þingfulltrúar, atkvæði greiddu 49 fulltrúar, auðir og ógildir kjörseðlar voru 0, þess vegna gildir kjörseðlar 49. Flest atkvæði hlaut Ingibjörg Gunnarsdóttir og verður hún því aðalmaður í háskólaráði. Næst flest atkvæði hlaut Guðrún Geirsdóttir. Verður hún því aðalmaður í háskólaráði. Þriðji atkvæðagreiðslunni varð Ólafur Pétur Pálsson, verður hann því aðalmaður í háskólaráði. Síðan fjórði atkvæðagreiðslunni varð Sigrún Ólafsdóttir, hún verður því varamaður fyrir þann sem flest atkvæði hlaut, það er sem sagt Ingibjörgu Gunnarsdóttur. Fimmti atkvæðagreiðslunni varð Jón Ólafsson, það verður því varamaður fyrir þann sem næst flest atkvæði hlaut, Guðrúnu Geirsdóttur. Og sjötti atkvæðagreiðslunni varð Lárus Thorlacius og hann verður þá varamaður fyrir Ólaf Pétur Pálsson. Bara gefa þeim gott klapp. Bara óska þeim velfarnaðar. Og þá förum við í dagskrálið 4. Endurskoðun matskerfis opinberu háskólana og það eru Guðbjörg Linda Hrafnsdóttir, aðstoðarrektor vísinda og Áslaug Helgadóttir, gæðastjóri sem gera grein fyrir málinu. Mér langar aðeins svona í upphafi aðeins að nefna hérna nokkur atriði.
Og spurningin er hvers vegna endurskoðun. Reyndar er það þannig að Háskólaráð Háskóla Íslands á árinu 2015 óskaði eftir því við matskerfisnefnd að farið yrði í að skoða matskerfið aftur og að hluta til er það vegna þess að það þarf að fara yfir svona kerfi reglulega. Núverandi matskerfi hefur verið í einhverri mynd, getum við sagt, við líði frá 1989 þó það breyst með tímanum og það þarf að fara yfir bara hvernig þetta endurspeglar matskerfi hverju sinni áherslur Háskóla Íslands. Það að byggja upp rannsóknir og komast í raðir fremstu háskóli heimi og það má segja að það hafi að mörguleiti tekist þegar háskólinn er samkvæmt alþjóðlegu mælikvörðum, það mælist í top 250, samkvæmt Times Higher Education World University Rankings og er á top 400 listanum hjá Shanghai og það eru mörg fræðasvið innan Háskóla Íslands sem mælast mjög hátt. Svo að það má segja að það hefur komið ákveði niðurstaða í kjölfar þess að matskerfi var innleitt með þá vinnumat sjóðum. Og það má segja að Háskóli Íslands hafi verið skilgreindur sem rannsóknarháskóli síðan 1991 og hefur verið þá lögð áherslu á að byggja upp öfluga rannsóknir og skólinn hefur ítrekað sanna sterka akademíska stöðu sína en við vitum að við erum ekkert komin þangað, við erum bara á einhverri leið og það er mikilvægt að við höldum áfram að efla okkur. En síðan ef við skoðum stefnu Háskóla Íslands, HÍ21, þá er einmitt fjalla líka þetta með endurskoðun matskerfisins og það kemur undir þessum þremur þáttum, rannsóknum, nám og kennslu og virkri þáttöku eins og var komið inn á hérna í kynningunni áðan gæðakerfið. Og til að mynda varandi rannsóknir, þá kemur fram markmið árangur og gæði rannsóknarstarf sem skulu metin á grundvelli fjölbreytts framlags til þekkingasköpunar og mismunandi birtingahefða. Og aðgerðin er mat á rannsóknum endur skoðað í kjölfar úttektar á matskerfi opinberu háskólana. Varandi nám og kennslu, þá kemur fram að það þurfa að leggja áherslu á gæði náms og kennslu og þau fái aukið vægi og stuðning í starfi skólans og síðan varðandi virka þáttöku þá kemur fram fjölbreyttum aðferðum beitt til að sérfræði þekking háskólans nýtist við ákvarðanir sem varða stefnumörkun, samkeppnishæfni og farsæld samfélagsins og aðgerðin er, þetta markmið, þróuð viðmið hvernig akademíski starfsmenn geti fengið mikilvægt framlag til uppbyggingar samfélagsins metið í störfum sínum. Svo þetta er í stefnu Háskóla Íslands að fara yfir matskerfið og Háskóla Íslands tekur virkan þátt í alþjóðlegu starfi og ég nefndi hérna í mínum inngangsorðum Aurora-netið og það er mörg net og margar stofnanir einmitt að fara yfir það hvernig samfélagsleg áhrif háskólastofnanir eru á sitt samfélag í breiðum skilningi, breiðum grundvelli. Svo þetta er sem sagt málið, við þurfum að fara yfir matskerfið okkar og það er svona ýmislegt sem hefur nefnt í því sambandi líka, það er mjög einstaklingsmiðað og hvernig er svona hægt að bregðast við því þannig að við gerum, eins og er svona grunntónninn í stefnu Háskóla Íslands, öflugur háskóli, farsælt samfélag og ég hef stundum sagt að bara gerum góðan háskóla betri. Og ef við lítum á ferlið fram að þessu, ég hef nefnt þetta með ytramatið, þetta byrjaði á sjálfsmati sem lauk í desember 2016 og þá var skilað skýrslu. Síðan komu erlendi sérfræðingar með ytra mat, það var heimsókn í apríl 2017 og skýrslunni þeirra var skilað sumari 2017 og í kjölfar hennar var í haust haldin opin fundur í september og þar var skýrslan kynnt. Agneta Ingve, formaður hópsins, kom og kynnti skýrsluna og innra matið var líka kynnt. Og þá voru einmitt umræður í vinnuhópum og síðan hefur verið undirbúningur fyrir frekari vinnu og það er mjög mikilvægt að þetta sé víðtækt samráð þegar vera að fara yfir svona stórt hagsmunamál fyrir háskólan og einstaka starfsmenn. Og það eru líka kjarafélögin, vinnumatsjóðurinn kom upphaflega í tengslum við þá kjarasamninga
og það mjög mikilvægt að þetta sé samhent átak hvernig svona kerfi eru breytt. Og þá fel ég þér Guðbjörg Linda að halda áfram. Kæra þakkir. Já, kæra þakkir og komið sæl bæði þið sem eru með okkur hér í raunheimum og netheimum. Við Áslaug Helgadóttir gæðustjóri ætlum að dvelja með okkur hérna næsta svona 1.5 tíman eða svo og ræða við okkur meðal annars ný viðhorf mat á gæðum háskólastarfs í Evrópu en það er mjög mikil umræða meðal rannsóknar háskóla í Evrópu mitt mat á gæði háskólastarfs. Hvernig hefur verið hvort að þessi ástæða til þess að víkka eða breyta sjónarhólnum aðeins og hérna áhugaverðum ræða sem að við meðal annars erum að spegla svolítið í stefnu Háskóla Íslands og þannig að við ætlum að dvelja svolítið við það og fjalla síðan þá endurskoðun mats og hvata kerfuna eins og Jón allir sagði að við þurfum að fara yfir kerfinu sem þau eru hjá okkur núna og veltaði fyrir okkur hvort að við viljum halda því óbreyttu eða hverju við viljum breyta. Það fara yfir þær forsendur sem við gefum okkur og síðan hugmyndir sem eru þetta bara svona hugmyndir að breyttu fyrirkomulagi sem að við eins og nefnt var þurfum að eiga í ræða við ykkur og kjarafélög og fleiri aðila núna á næstu mánuðum. En Áslaug Helgadóttir, hún ætlar að byrja því að gera aðeins grein fyrir þessari mörguleiti mjög áhugaverðu umræðu sem á sér stað, eins og ég sagði áðan, í svona meðal helstu rannsóknar háskóli í Evrópu mat á gæðum háskólastarfs. Já, takk fyrir og ágætu háskóla þingis fulltrúar, gaman að fá að vera með ykkur í dag og ræða þessi mál. Við erum búin að ræða þetta mjög mikið og eins og rektor sagði að þá er mjög nauðsynlegt að tala við sem flesta og mér finnst að ég hafi bara ekki gert annað síðustu mánuðin að vera að tala við fólk þetta mál, þannig að þetta er að verða mitt hjartans mál, má segja. En það sem að við ætlum kannski að staldra við fyrst er að fjalla svona þessi viðhorf sem eru sérstaklega í Evrópu og eru á dagskrá mjög mikið. Og við höfum staldra hérna við skýrslu sem nýkomin út, komum út reynda fyrir ári síðan á vegum samstarfsnets evrópskra háskóla, rannsóknarháskóla sem í eru 23 öflugustu rannsóknarháskólar í Evrópu getum við sagt, svo kallað LERU samstarf. Og í þessari skýrslu sem þeir kalla þarna Productive Interactions, Society Impact og Academic Research in a Knowledge Society, þar koma þeir með svona nokkrar leiðbeiningar til háskóla. Og ég ætla aðeins að hlaupa á því mjög stutt. En þeir í þessari skýrslu leggja áherslu á að rannsóknir í háskólum, að þær skulu vera fræðilega framúrskarandi, vera alþjóðlega samkeppnishæfar, byggja á akademisku frelsi og það sem við meina þar með því er að það er ekki hvað síst mikilvægt að menn hafi í huga að menn verða virða þessar grunnreglur vísinda að þola óvissu og að menn megi gera mistök og ekki síður að menn þurfa að hafa þolinmæði og svigrúm fyrir svona langtíma hugsun í rannsóknum. En þannig að þeir eru ekki að gefa neitt afslátt af þessum grunnkröfum þó að þeir segi að rannsóknir skuli líka skipta máli fyrir samfélagið. Og þessi skýrsla snýst svolítið þann þátt, alveg eins og rektor sagði að við verðum að takast á við það hvernig ætlum við að finna okkur og okkar hlutverk í svona þessu samfélagslega samhengi. Þannig að það sem að þeir segja, við skulum taka fagnandi svona þessari virku þáttöku í umræðinu samfélagslega áhrif rannsókna. Og þeir segja líka að þetta rými fullkomlega við þetta sögulega grunn hlutverk háskóla að þeir eigi að afla þekkingar og einhvern veginn að miðlenni. Og ég ætla að taka eitt dæmi til þess að svona að þeir skilji hvað við erum að tala
þið kannist við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sem voru sett fram fyrir nokkrum árum, 17 mjög metnaðarfull markmið og Sameinuðu þjóðanna segja við ætlum að gera heiminn betri 2030 ef við náum þessu markmiðum. Og þá þurfum við að spyrja okkur, ekki síður en allir aðrir í akademíunni, ætlum við að taka þátt í þessu? Ætlum við að geta sagt, þegar kemur fram á árið 2030, hvað gerðum við til þess að gera heiminn betri? Þannig að við þurfum einhvern veginn að koma okkar þekkingu alla leið, þannig að heimurinn verður raunverulega betri. Annað sem þeir segja að háskólar skulu afla þekkingar í opnu samstarfi margra aðila. Þið sjáum hérna vinstra megin. Þetta er svona þessi venjulega, hef ég hérna byrjunum við, hvað ekki á þessu apparati? Hérna, þetta hér. Þetta er svona þessi venjulega leið sem þeir segja sig svona línulegt módel. Það er einhver sem að skilgreinir eitthvað vandamál eða leggja fram einhverja spurningu og það getur verið stjórnvöld sem segja að nú þurfum við nú eitthvað að fara að leysa þetta mál og þá það sent út í akademíuna sem reynir það að takast á við það. Þeirra hlutir teljaðir að skila niðurstöðum í formi til dæmis vísindagreina sem einhver annar tekur við og á endanum á þetta skila einhverjum árangri í samfélaginu. Þeir segja að þetta bara úrelt. Nú bara gerum við ekki svona lengur. Við þurfum að gera þetta öll saman. Við þurfum öll saman að skilgreina hver vandinn eða stilla fram spurningunni sem við þurfum að leita svara við og við þurfum einhvern veginn öll að takast á við þetta, bæði að skilgreina vandann og líka að átta okkur á hvernig við skilum niðurstöðum þannig að þær skili árangri og leiði, eins og ég sagði á hann, til betri heims. Annað sem þið segja og það tengist náttúrulega þessu, að háskólar, þeir skulu starfa með öðrum í þessu nýsköpunarferli. Þetta er voðalega flókin mynd, enda hún bara sýnir hvað þetta flókið mál. Þetta akademían og í akademíunni getum að vera með marga rannsóknarhópa til þess að leysa eitthvað ákveðið viðfangsefni. Hún á að starfa náum með einhverjum rannsóknarstofnunum sem eru líka með sína rannsóknarhópa. Þessir aðilar eiga síðan að taka þátt í að vinna með fyrirtækjum eða atvinnulífinu, hvað sem eftir því sem verkefnið og á endanum einhverjir út í samfélaginu sem njóta góðs af þessu. En þetta, allir þessir aðilar, þurfa að vinna saman að þessu verkefni. Og þetta á að vera svona gagnvirt samstarf, þannig að menna eiga að kasta á milli sín hugmyndum og lausnum í öllu ferlinu. Þannig að þetta ekki lengur einhvern svona línulegt frá einhverju hér akademíunni út þangað, heldur þetta svona bara eilíf samskipti fram og tilbaka. Þannig að þá kannski hætta menn að tala með það sem var svo vinsalt hérna áður að tala nýsköpun og gjána, munið eftir því. Kannski að það bara þá orðið úrelt hugtak, ég veit það ekki. Þannig að þess að setja þetta samhengi sem við erum hér í núna, að þá mælir, þá leru með því út af þessu sem ég búin að fara í gegnum núna, að háskólar þrói, eins og þið segja hér, opinn greinar góða gagsa í hvatakerfi sem meta verleikum fjölbreytt áhrif rannsóknastarfs við ákvörðun á framgangi akademískra starfsmanna. Þetta er reyndar eitthvað sem að rektor nefnd og í stefnu HÍ. Háskólar forðist í ógáti, segja þeir, að búa til og fylgja óréttmættum hvatakerfum með áherslu að meta magn fremur en gæði og svo í þriðalagi bókfræði, bibliometrics, ætti fyrst og fremst að nota samhliða eiginlegu jafningjamati. Og þetta reynda rýmar ágætlega við það sem kallað San Francisco Declaration on Research Assessment eða DORA, ég veit ekki þekki það. Þetta yfirlýsing sem kom fram 2012 og núna búið að margar, hátt í 500 stofnanir og samtök eru búin að skrifa undir. Þannig að LERU eitt þeirra samtaka og EUA, European University Association, annað, önnur samtök til dæmis. Annað sem hefur verið að gerast út í heimi og á vettvangi Evrópu í þessum Evrópusamtökum háskóla sem að Háskóla Íslands aðili að, að það aukin áhersla á viðurkenningu fyrir árangur í kennslu. Og þau sendu frá sér núna í janúar yfirlýsingu sem að Háskóla Íslands tók þátt í. Þar sem að meðal annars segir, efling náms og kennslu felur í sér áherslu á starfsþróun kennara
og að kennsla sé viðurkennd sem mikilvægur þáttur í starfi akademískra starfsmanna. Þannig að það vert að hafa þetta þá líka í huga. Svona til að setja þetta aðeins í samhengi, ég veit ekki hvort þið munið eftir greininni sem Páll Skúlason skrifaði kreppu háskólastarfs og koma út til skýrni 2007. Þar fjallar hann hinn þríeina háskóla. Að háskóli allt í senn, samfélag kennara og nemenda. Og þetta svona þessi upphaflega hlutverk háskóla. Það sem að markmið kannski svona sanngirni, virðing og traust innan samfélagsins og mælikvarðarnir sem menn geta þá stuðst við eru þekking og skilningur. Síðan var farið að setja aðra skildur á háskóla. Það var svona þeir eru að stofnun og þeir áttu að þjóna náttúrulega samfélaginu, þeir áttu að búa til dæmis embættismenn eins og presta og lækna og lögfræðinga og svo leiðis og svo fóru þeir að náttúrulega rannsaka líka og þar var mælikvarðin svona almannahill. Þannig að þeirra hlutur var að sinna samfélaginu eins og við erum að gera náttúrulega til dæmis með því að mennta okkar nemendur. Síðan fengu háskólarnir þriðja hlutverkið að þeir eru einhvers konar svona fyrirtækjum. Það sem átti að fara að framleiða eitthvað og þeir fóru að framleiða prófgráður og vísindaverk. Og þar urðu þá mælikvarðarnir svona skilvirkni og hagkvæmni og samkeppnishæfni og svona og þetta þekkiði. Og þetta var svona þróunin kannski svona á 9. áratugnum og síðar mikil áhersla á þetta. Og bara núna fyrir 4 vikum að þá fóru finnskir prófessorir í verkfall, ég veit hvort við fréttuð að því, mjög íhaldsamt kjarafélag, en þeim var farið að ofbjóða og þeir fóru í verkfall. Og þessi Heikki Pato Meki er prófessor í stjórnmálafræði við Helsingi háskóla og hann skrifaði grein þetta sem að birtist þarna 17. mars og hann í þessari grein að þá segir hann rannsóknir, og þetta er náttúrulega bara lýsing á þessu kerfi í Finnlandi, og þetta er náttúrulega bara svo sem eins og við þekkjum í þar. Rannsóknir er náttúrulega fyrst og fremst orðið fjármagnari gegnum samkeppni og það búið innlegaði launakerfi sem byggist á sífelldu mati á samt umbun og refsingu. Og síðan segir hann að það voru ný lög háskóla sett í Finnlandi að samþykkt 2010 sem svona de facto einkavættu finnska háskóla. Og þetta hefur náttúrulega haft sínar afleiðingar, þetta eru hans orð hér. Og menn halda þá fram að háskóla hafi breyst í fyrirtæki og virði kennslu rannsókna innra skipulags og tengsla við samfélagið hafi þar að leiðandi beðið hnekki. Þannig að spurningin er þetta þá orðið einhvern veginn svona? Jafnvægið. Að þetta fyrirtækja nálgun er orðin allsráðandi og samfélagið hefur einhvern veginn bara gleymst í þessu. Og þá langar okkur að spyrja, er þetta orðið staðan hér hjá okkur, það er spurning, og núna langar okkur aðeins til að staldra við og byrja ykkur að velta vöngum yfir þessu og núna eigi þið að ræða saman og reyna að svara þessum spurningum sem við erum búin að varpa hér upp á skjáin og er líka á blöðum fyrir framan ykkur og Já, þið bara spurningarnir eru hérna, ég þarf ekki að tyggja þær og nýja ykkur. Og við ætlum að gefa ykkur 10 mínútur og þeir sem eru heima, það verður slökkt á streyminu rétt á meðan að þið spjalli saman, þannig að það mun enginn heyra það sem þið segir út í heimi. Og síðan þegar þið eru búin að tala saman í 10 mínútur, þá ætlum við kannski að hófa í 1 eða 2 sjálfboðaliða til að segja okkur frá umræðanum, ef það er einhverja mjög spennandi umræði sem vilji koma framfæri. Bara gjörðu svo vel. Bara til að undirstrika að bæði þau sem eru þá að bæði þau sem eru í netheimum en líka þau sem eru hérna borðinu þið þurfið ekki að skrifa á blöðin fyrir framan ykkur af því þið getið líka bara ef þið viljið þegar heim er komið eða inn á skrifstofu sent okkur komment á netfangið sem þarna uppi. Þannig að það er valkvælt hvort notað sé pappir og penni eða tölupóstur eða bara ekki neitt. Og slökkt á streyminu í 10 mínútur.
Jæja. Nú var ágætt ef að hérna, við fengjum aftur þögn í salinn. Og velkomin aftur þið sem eruð í netheimum. Nú ætlum við að spyrja, er einhver sem að veit bara örstutt, í örstuttu máli, segja okkur hvað þið rædduð á ykkar borði? Engin? Inga? Gerðu svo vel, Inga Þórsdóttir. Við erum bara búin að svara þessu. Nei, það sem við sagði þessu fyrsta sem sagt þarna er vinnumatskerfi og þröngt og einhliða og þá vildum við meina að það er ekki endilega þröngt á birtingar eða útkomur af fræðimennsku vísindum eða list jafnvel. Því það hefur verið, það hefur verið aðlagað, breytt og endalist unnið í því og við gleymum því stundum. Og svo hins vegar vanta vinnumat fyrir kennslu og umbuna mat fyrir góða kennslu og einnig má segja mat fyrir samfélagslega þjónust á sérsviðum akademíska starfsmanna er kannski ekki nægilega skoðaður í sambandi við vinnumatið. Viltu meira? Nei, stórfínt. Takk fyrir þetta, Inga. Einhver annar sem vill deila með okkur því sem þið rædduð? Svona brota því besta? Engin annar til að deila með okkur. Allir svo hófarir í þessum hópi. Við erum orðið varar við það við Áslaug þegar við erum farið og hitt fólk úr háskólanum til að ræða þessi mál. Heyrðu mig, allt í fína. Við skulum bara halda áfram. Já, þá erum við komin hingað. Hvað viljum við? Sigurður Magnús sagði áðan þegar hann var að fjalla um gæðastefnu háskólans að gæðastefna væri hugmyndafræðum stöðugar umbætur. Og auðvitað er það þannig með vinnumatskerfið líka, ekki satt, að vinnumatskerfið á náttúrulega byggja á ákveðinu hugmyndafræði sem að á að vera í stöðugri endurskoðun og við þurfum að, þessna, er þetta svona leiðastefið hjá okkur núna að hugsa um þá mögulegar umbætur. Og allir geta alltaf verið sammála því að við viljum umbætur en við erum kannski flóknari síðan ákveða hvað í hverju þeim til felast. Bara til að staðsetja okkur að, og þessa glæru síndi Sigurður Magnús líka, að þetta er grunngildi háskólans og við endur skoðum vinnum að þá staðsetjum við okkur í þeim, akademísku frelsi, jafnrétti og fagmennsku. Og við höfum í huga að áherslur í HI21 tala um framsakna sín á námu kennslu, sterka rannsóknar innviðir sem styðja við þekkingasköpun og alþjóðlegt samstarf. Starf háskólans hafi víðtæk áhrif og takist á við áskoranir samtímans. Áslaug kom inn á að sú umræð er mikil núna í Evrópu meðal annars. Við ætlum að hafa góðan vinnustað og gæðamenningu eins og Sigurður kom inn á líka. Nú háskólaráð, hér höfum við einhverja fulltrúa háskólaráðs, háskólaráð samþykkti í gær nýja jafnréttisáætlun og það er meðal annars eitt markmið sem segir að matskerfi háskóla Íslands ekki að mismuna eftir starfsháttum akademíska starfsmanna og fræðigreinum og það er annað markmið sem að þið háskólinn sé fjölskyldu eigi að vera fjölskylduvænni vinnustaður og ein aðgerðin hljómar svona kröfur framleiðni fólks sem nýtt í starfi verði endurskoðaðar og tekið mið af fjölskylduábyrgð mat á árangri fræðimanna þegar tímabundinni ráðningu lýkur. Já. Og þetta er gæðastefnan sem að Sigur fjallaði um áðan og eins og þið munið að þá meðlans þar talaði um í tengslu við rannsóknir, mikilvægi samstarfs, rannsóknar hópa og þverfræðileika. Það er að segja að það verði myndaðir þá rannsóknar hópar sem fást við skýr og þverfræðileg rannsóknar viðfangsefni meðal annars. Við endurskoðun vinnumatskerfisins þá þurfum við náttúrulega að taka mið af stefnu háskólans HI21 eins og við köllum hann oft og það eru áætlanir sem að hvíla á heildarstefnunni. Og við þurfum líka að muna að megin ábyrðin á og forræði yfir þá okkar kerfi eins og það er núna er
dálítið dreift. Minnum vinnumatskerfið sem slíkt, matsramminn, er á reglum samkvæmt á ábyrgð matskerfisnefndar opinberu háskóluna og vísindanefndar opinberu háskóluna. Og þannig að hér, sem sagt, ef við ætlum að gera einhverja breytingar, þá þarf það að gerast sem sagt, í samstarfi við aðra opinbera háskóla. Nú, eins og komið hefur verið vinna inn á, þá voru ákveðnir þættir bundir í kjarasamninga og meðal annars þá matanýjast starfsmönnum og þetta árlega vinnumat sem að meðal annars byrtist í eingreiðslum einu sinni á ári, í september og launasetningunni. Nú síðan eru aðrir þættir eins og hér sem að háskólarnir og Háskóli Íslands þá semst getur bara ákveðið sjálfur án samráðs við aðra. Og það þá semst hvernig við skilgreinum framgang rannsóknarmisseri tiltekna starfsskyldur og fleira. Þannig að þegar við erum að tala að endurskoða vinnumatskerfið þá þarf eins og rektor nefndi líka á þannig að það þarf sko annars vegar þá getum við ekkit gert neitt, það er tiltekin atriði sem Háskóli Íslands getur ekki breytt nemi samráði við aðra. En síðan líka viljum við ekki breyta kerfinu án þess að vera í miklu samráði við Háskóla Þing og náttúrulega ýmsa aðra fulltrúa okkar ágita háskóla. Þetta er þessa mynd sýndi Sigurður Magnús áðan og við erum að bara endurtaka þetta til að sýna það að við erum að tala um gæðakerfi þegar við erum að tala um vinnumatskerfi. Vinnumatskerfi er hluta af gæðakerfi háskólans. Þannig að við erum alltaf fyrst og síðast að velta fyrir okkur, annars verður þá hvert er markmiðið með vinnumatinu, hvert viljum við að markmið vinnumatsin sé, hverju viljum við ná fram með þessum kerfum okkar og síðan líka þá semst hverju viljum við ná fram og á þann hátt að við séum alveg með það alltaf að leiðarljósi að við séum að tryggja hámarksgæði líka. Háskólinn eða okkur kerfið hefur farið í bæði innri og ytri úttektir nýverið og það var haldin opin fundur í Háskóla Íslands í september síðastliðin þar sem að kerfið var fjallað var um okkar kerfi og kosti þess að galla. Það kemur fram bæði í þessum úttektum og á þessum opna fundi að það er margt gott við kerfið eins og það er. Eitt af því sem er gott er að það þykir mjög gagnsætt og mjög fyrirsjáanlegt. Og ég held að þetta sé eitt af því sem við þurfum að hafa mjög vel í huga við endurskoðan okkar vinnumats, hvað svo sem við munum gera, hverju svo sem við komum til með mögulega breyta, að þá megum við ekki fórna hvorki gæðunum né því að kerfi sig gagnsætt og fyrirsjáanlegt. En það sem hefur verið bent á sem vandi núvarandi kerfis er að það þykir of einstaklega smiðað og að það vinni gegn samvinnu þar af leiðandi. Mat á rannsóknum einum sér vegi og þungt og þetta er eins og Áslaug kom inn á er verið að ræða um alla Evrópu að rannsóknar háskólar í Evrópu eru komnir þangað að segja sko við þurfum aðeins að kannski að rifja upp meginmarkmið háskóla og þó að það snúast rannsóknir, þurfum að ræða rannsóknar háskóla, þá er það samt sem er ekki ekki eina hlutverk þeirra og það þarf vegna að kannski koma betur fram í því þegar við þá erum að skoða og meta og gera úttektir á starfi háskóla. Okkar kerfi þykir samkvæmt þessum úttektum hvetja meira til magns en gæða og síðan er það þessi umræða þá að svona ólík tegund rannsókna eða rannsókna framlags eigi mis vel eða auðvelt uppdráttar í kerfin okkar. Nú síðan er að þetta að kerfið eins og það er uppbyggt sé kannski frekar streituvaldandi. Og því meina að við viljum nefnilega líka vera með góðan vinnustað.
Þessi mynd sýnir kannski, eða henn er ætlað að sýna svolítið þetta kerfi eins og okkar kerfi er hér. Nei, ekki var nú þetta sem ég ætla að gera. Við erum annars við að hérna, sýna hérna þennan einstaklingsbundna eða þennan hring utanum þennan einstaklingsbundna þátt þar að segja að að okkar kerfi eins og nefnt hefur verið þykir mjög vera með mjög svona sterkan fókus á það að meta einstaklinga og framlag einstaklinga og það framlag einstaklinga fyrst og síðast til þá rannsókna eða í rannsóknum meðan að umræðan í Evrópu meðal rannsóknarháskóla í Evrópu þannig að þrátt fyrir það að rannsóknarháskólar í Evrópu hafi nú þegar og á síðustu árum verist miklu meira fókuseraðir á það að meta gæði kennslu og rannsókna með semst fókus á deildir en ekki einstaklinga þó auðvitað það semst einstaklingar sem að mynda deildir og mynda faglegar einingar þá umræðan svo núna að það sé heppilegra að reyna að styrkja þennan fókus að taka út faglegar einingar og faglegar einingar getur verið skóla, getur verið deildir, það getur verið rannsóknarteymi og meta það meira heldur en hefur verið að sterk eining, sterk fagleg eining, sterk deild þarf á að halda svolítið svona breiðum hópi fólks sem skarar á svolítið kannski svona ólíkum, skarar vel á ólíkum mælikvörðum eða það þurfi í það minnst að vera rými til þess og Þannig við þurfum að þess að velta þið fyrir okkur hvort að við viljum svona hlýða því kalli sem ekki beint til okkar en bara sem að rannsóknar háskólar í Evrópu er að kalla sína milli það að reyna að með það markmið að íta undir fjölbreytileika rannsókna með því markmið að íta undir samvinnu rannsóknar teima, rannsóknar hópa eða einstaklinga að svona nota eins og Áslu nefndi áðan bókfræðina sem kannski metur rannsóknar útkomið eða birtingar á svona tiltölulega einhæfan hátt kannski að auðvita að halda bókfræðinni áfram en kannski að nota aðrar aðferðir meira til þess að geta líka jafnframt metið aðra þætti eins og til dæmis erlend samstarf eða sókn í erlenda samkeppnissjóði eða eitthvað meira heldur en bara sem sagt, birtingarnar. Þetta eitthvað sem að ég held að við ættum að ræða hvaða niðurstöðu sem við munum svo sem koma. Þá held ég sé allavega okkur holt að segja þegar við hittum síðan kollega annarstar í Evrópu. Já, við erum líka búin að fara í gegnum svo umræðu. Og við komumst að einhverju tiltekinni niðurstöðu í kjölfarið. Dæmi einstaklings, náttúrulega miðun okkar kerfis sem að þegar við erum að ræða að lýsa því í Evrópu meðal annars er að, sem þykir svolítið einkennlegt þegar við erum að tala við okkar kollega í Evrópu í það minnsta, þá greiðslur úr vinnumarsjón með þar að segja við borgum bónusgreiðslur til þeirra sem hafa þá skarað á hæst eða í það minnsta ná þeim mælukvörðum sem við gefum okkur fyrir bónusinn. Og þið sjáuð að þeir sem að hæstu 10% hjá okkur árið 2017 fengu 2,2 miljónir rúmar og lægstu 20% 2800 krónur. Þetta finnst bara sumum bara mjög gott og þetta er bara partur á okkar hvatakerfi sem við byggum til og hefur þjónað sínum bara þeim tilgangi sem því var alltaf á sín tíma. En þetta er kannski eitt af því sem við þurfum að í það minnst að bara ræða hvort við viljum halda áfram að gera þetta svona eða hvort við viljum breyta því á einhvern máta. Við greiningu á þessum greiðslum, þá kemur ljósa að 70% sjóðsins fór árið 2017 til 30% starfsfólks og 90% sjóðsins fór til 50% starfsfólks.
Þannig þið sjáuð að semst, þetta, hérna er hvatin mjög skýr og að því að kerfið fyrir sjáanlegt þykir flestum, þá veit fólk hvað það þarf að gera til að ná góðum árangri þarna. En gagnrinn hefur verið svo að það séu kannski ekki allir eigi þrátt fyrir allt, ekki allir jafn auðvelt með að taka þátt í þessum leik. Ein birtingamyndin þessi að þegar við skoðum þetta, hvernig þetta skiptist milli lektoradósta og prófessora, að þá sjálfsagt eðlilega þá koma prófessorar betur út eða þá eru þeir líklegri til að fá hæstu greiðslurnar heldur en lektoradósendar. 19% prófessora fá þá 10% hæstu greiðslurnar, hæstu 10%-in. 19% prófessora fá þessar hæstu greiðslur sem að við vorum að sýna á þann, meðan að það gildi bara 2% lektora og 4% dósenda. Þetta finnst einhverjum óréttlátt, en öðrum finnst þetta bara eðli málsins samkvæmt, vera bara mjög réttlátt vegna þess að þetta endurspeglar bara það kerfi sem að við byggum til. Og þetta er bara eitt af því sem að við þurfum að ræða. Annað sem við þurfum að ræða að stigamati hefur áhrif á mjög margt í okkar vinnu. Það hefur áhrif á greiðslur úr vinnumatsjónum, áhrif á framganginn, þar sé að til þess að sækjum framgangi dósent og prófessor, þá þurfum við að hafa náð ákveðnum stigum. Það hefur áhrif á launin og launasetningu, möguleika kennsluafslætti, styrkjur rannsóknarsjóðum og fjármagn til deilda og svo framvegis. Á síðasta ári að þá breytti vísindanefnd háskólaráðs viðmiðum við úthlutun úr verkefnissjónum þannig að það var ákveðið að stígin hefði minni áhrif á upphæðstyrkja heldur en hafði verið gert áður. Og eins og þið getur sagt ykkur sjálf að þá voru sem er ánægð með það, fannst það bara mjög réttlátt að það væri hort frekar til að annara þátta, meðan að aðrir eru bara alls ekki ánægð með það, þannig að það bara sýnist auðvitað sitt hverjum um ágæti þess. Bara til þess að varpa þess ljósi á þetta áfram að árið 2016 þá gerði könnun félag háskólakennara ákveðna könnun þar sem að var meðan spurt hvort að matskerfi væri réttlátt að mati þeirra. Svarhlutfallið var 59% meðal akademíska starfsmanna og 68,8% þeirra segja nei og fleiri konur en karlar segja nei við því að matskerfi sé ekki réttlátt, en svo náttúrulega vitum við ekki nákvæmlega hvaða er sem að fólk er að tala um, hvaða er sem fólk er að hugsa um, hvað nákvæmlega það er sem er ekki réttlátt, en þetta er allan svona eitt sem að kannski er allt í lagi að hafa með í umræðinni. Nú þessa glærur hafði nú kannski séð að þetta er hérna þetta er spurningum álæg og streitu og þeir sem segjast oftast eða alltaf vera undir miklu álægi, það er 77% akademíska starfsmanna árið 2016 og fleiri akademíska starfsmenn heldur en starfsfólk í stjórnsýslu. Það er 77% sem segjast oftast eða alltaf vinnundi miklu álægi. Það er 50% segjast finna fyrir oftast eða alltaf finna fyrir streitu í starfi og þriðjungur segjast oftast eða alltaf vera andlega úrvinda eftir vinnudaginn. Spurning hvort að það sé eitthvað viti því að hafa þetta til hliðsjónar þegar við erum að fjalla um mögulegar endurskoðanir á okkar matskerfi. Þannig að nú erum við aftur komin hérna að annarri spurningu sem við býðum ykkur að ræða og það verður sem sagt slökkt á streyminu núna aftur í 10 mínútur og við býðum ykkur sem eru hér og auðvitað geta allir rætt þetta líka þeir sem eru í netheimum. Byggjum að ræða þetta í 10 mínútur og annarkvort, ég menn við, ef þið viljið hripa eitthvað niður á blöðum sem eru á borðunum hjá okkur, að þá tökum við þau saman og eftir. Það er sem sagt spurningarnir eru beggja vegna
þeir eru báðum hlýðum blaðsins, en svo getið þið líka bara sent hérna tölvuskeyti á andrea.d@hi.is. 10 mínútur, takk. Við varum við sem að halda bara beint áfram, en ef einhver sé bara vilji endilega að koma skýrum skilabóðum að framfæri, annars getið þið bara sent okkur ykkar sjónarmið á blöðunum eða í tölvupósti. Einhver sem er alveg mjög þungt haldin að koma frá sér einhverju? Nei, það verðist ekki vera. Þá haldum við bara áfram vegna þess að tíminn eins og alltaf hleypur frá okkur og það ýmislegt eftir að gerast enn. Og þá það næst, sko þeir eru búin að leysa þetta fyrir okkur, ég alveg viss það, en við ætlum samt að segja okkur hvað okkur finnst. Og núna ætlum við að kynna fyrir okkur hugmyndir að hugsanlega breyttu fyrirkomulagi. Þetta eru bara hugmyndir. Og eins og með allar hugmyndir að þá það náttúrulega á fleigi ferð og þær eiga eftir að þroskast og við vitum svo sem aldrei hvar það mun enda. En þetta er svona það sem við höfum stödd núna í þessum pælingum. Og eitthvað þurfum við, einhverja forsendur þurfum við að gefa okkur í upphafi og þetta kemur svo sem ekki óvart sem við setjum fram hér í ljósi þess sem við erum búin að segja á undan. Það krafa og nauðsynlegt að kerfið endurspegli þessar þrjár megin stoðir háskólans, rannsóknir, kennslu og virka þáttöku í samfélagi og atvinnulífi. Það þarf, eins og kom fram, þess að þetta er hluti að gæða kerfi háskólans, það þarf að styðja við uppbyggingu gæða menningar og efla liðsheild. Vegna þess að það eina forsendum þess að við náum að byggja upp gæða menningu við séum með sterka liðsheild. Það þarf að stuðla að gæðum rannsóknar og kennslu. Það þarf að vera gagnsætt og sanngjarnt eins og það hefur verið. Minnskosti gagnsætt. Það þarf að tryggja jafnrétti á öllum sviðum, meðal annars við mat á akademískum störfum og ekki hvað síst að það þarf að byggja undir þetta markmið að háskóla sé góður vinnustaður sem laða til sín gott fólk og öllum líði bara vel í vinnunni. Það mjög mikilvægt. Bara til upprifjunar, þetta matskerfið, þetta flóknakerfi og ég ætla aðeins að kynna þessar hugmyndir núna eftir þessum tveimur kössum, fyrst að horfa í þennan vinstravegin og síðan í kassan hægra megin. Þannig að hér koma hugmyndir að breyttu fyrirkomulagi og nú horfum við fyrst á sjálfan matsramman og tengst hans við kjarasamninga. Að þá segjum við, hvað var það sjálfan matsramman, þá verði mat á rannsóknum einfalda frá því sem nú og það verði tekið mið af fjölbreyttu rannsóknarframlagi og nýsköpun í meira mæli heldur en verið hefur. Það verði tekið aukið mið af gæðum kennslu og samfélagsþjónustu innan og utan háskólans og þetta kannski felur í sér ekki síður það að skilgreina einhver ný skýr viðmið frekar heldurinn að þróa áfram einhverja svona tölulega mælikvarða. Og eðli málsins samkvæmt að þá verði sérstaklega þessir þættir, kennsla og nýsköpun, eða sem sagt þessi fjölbreytta rannsóknarframlag, metin á grundvelli jafningja mats og ekki endilega árlega. Síðan verði leitað samninga við kjarafélög að grunnlaun hækki og launalegur ávinningur verði aukinn við framgang frá því sem nú Þannig að menn horfi aðeins á breyttan launastruktúr, þannig að það skipti meira máli að ná framgangi, launalega. Og að það verði dregið úr vægi árlegra bónusgreiðsla úr ritlauna og vinnumatsjóðum. Þetta eru okkar hugmyndir hvað var þennan þátt. Þegar við horfum síðan inn á við og horfum á okkar eigin reglur, að þá erum við með þessar hugmyndir, að það verði skilgreind viðmið þá fyrir, og þetta rýmar við það sem ég sagði við matsramman, fyrir rannsóknir, kennslu og samfélagsþjónustu innan og utan háskólans, sem að felur þá í sig meðal annars stjórnunarþáttinn, við ákvörðun á fastráðningu og framgangi
já, nýráðningu, fastráðningu og framgangi akademískra starfsmanna. Þannig að menn endur skoði raun þessa framgangsreglu sem nú í gildi. Og í öðru lagi að stuðningur við akademist starfsfólk verði eldur og endurskoðaður. Til dæmis að hvað var þar tímabundna breytingar á starfsskyldum og þar má nefna eins og kannski hefur verið með kennsluafsláttin auki svigrúm til rannsókna en það kannski ekki síður ástæða til þess að skapa svigrúm til dæmis til kennsluþróunar með sama hætti. Þannig að þetta á ekki vera bara á annan veginn. Og síðan að það verði tekið til fleiri þátta en verið hefur við útlutun rannsóknarmissera og styrkja og rannsóknarsjóðum. Og eins og Guðbjörg Linda nefndi að þá er þetta eitthvað sem er sú vinna er nú þegar hafin hvað varðar útlutun og rannsóknarsjóðum. Að reyna að horfa aðeins víðar þar heldur en bara til rannsóknarstiga. Þannig að við erum á þessari vegferð. Við viljum bæta gæðamenninguna. Við erum hérna núna, 2018, er það ekki, hérna er matskerfið og hérna erum við með QIF og erum að vinna mat og gæðum kennslu eftir því kerfi. Við erum einhverju leið hérna, okkur langar til þess að efla þessa gæðamenningu með einhverjum hætti og vinnum að þið er tæki okkar til þess, munið við, og það er spurningin hvort að þegar ný ramma áætlun tekur gildi árið 2023, hvort að menn hugsi sér þá að taka rannsóknir, mat og rannsóknum inn í hana með sama hættu og menn er að gera við kennsluna og þetta náttúrulega er þá því það að við erum kannski að þróa okkur í áttina frá þessi einstaklingsmiðaða mati sem Guðbjörg Linda nefndi, meira í átta samstarfi og samvinnu sem er þá í taktu það að við viljum vera með sterkar liðsheildir í skólanum. Þetta er langhlaup. Sko, rektor sagði að við byrjum þetta 2015 að pæla í þessu, nú 2018 og hérna 2023, þannig að við höfum nokkur ár til þess að komast þangað og við þurfum einhvern veginn að þá að þróa þessar hugmyndir sem að við erum búin að varpa fram til þess að hjálpa okkur að komast áleiðis. Sko, ég hef engar ágjör af þessu vegna þess að ég var einu sinni maraþonhlaupari. Og ég bara veit, þegar maður leggur á stað í langhlaup, þá verður maður að passa sig í fyrsta lagi að sprengja sig á fyrstu 10 kílómetrunum. Vegna þess að þá eigum við alla hina eftir. Þannig að við bara tökum þetta hægt og bítandi og þá munum við komast alla leið. Ég er alveg viss það. Og það náttúrulega hjálpar alltaf í svona langhlaupi að fara ekki einn. Maður þarf alltaf helst að hafa annan með sér til þess að hvetja sig áfram. Og þess vegna er þetta mjög mikilvægt að við þá bara hjálpum stað við að komast alla leið í mark. Þannig að það er rauninni markmiðið. Þannig að, ég ætla ekki að segja meira, en okkur datt í hug að það gæti verið áhugavert að fá svona östutt viðbrögð við þessum hugmyndum okkar. Og nú erum við búin að kalla til hér þrjá ágæta herramenn til þess að koma og segja sitt álit. Nú segja kannski einhverju, bara þrír kallar. Já, en sko þið hafið tekið eftir því að við erum búin að vera hérna mjög sterkar við konurnar upp á sviði. Og við erum með þriðju konuna með okkur sem er hún Andrea, þannig okkur fannst þetta bara í liggi augum uppi til þess að hafa jafn rétti í þessu og jafnræði og jafnvægið að við fengjum þetta þrjá kalla til þess að segja þá sína skoðun á málinu. Þannig að fyrstur kemur Arnar Pálsson. Þetta er komið stuttan tíma. Já, bara Arnar Pálsson, síðan Guðmundur Freyr og Loks Vilhjálmur og þeir fá bara 5 mínútur hver. Þetta er mjög ströng tímamæling. Gjörðu svo vel alveg. Takk fyrir. Við spurðum allir þessar sömu spurningar og þið, hérna takk fyrir bjóðið og hérna takk fyrir þennan góða fund. Háskólinn er ekki í smjörlíkisversmiða, við erum ekki að reyna að meta hann eins og smjörlíkisversmiðu, við erum að horfa á gæði og ekki magn og þá við allt rannsóknir, kennslu og samfélagslega þjónustu. Það er mjög ánægilegt að skuli vera hérna mat og endur mat á hérna kerfinu í gangi og hérna Áslaug og Guðbjörg og Andri hafa unnið flott starf hérna og óskaði þeim velfarnaðar í því starfi. Ég er sko nöldursekurinn þannig að ég ætla að vera með gagnrýni á kerfið hérna, og ég tek undir gagnrýnispunktana sem voru uppi áðan að þetta telji greinar en met ekki gæði þeirra. Það sem kannski vanta á listan fannst mér að þetta mismunar fræðasviðum eða einstaklingum þannig að ef bara hefðir eru ólíkar milli sviða þá mismunar það þeim. Og líka í þá útdeilingu gæða sem var hérna hægra mér á grafinu hjá Áslaugu áðan.
Einnig finnst mér kerfi sem þetta að vera að færa háskólana frá grunngildum sínum hérna, í átt að fyrirtækjum, alveg eins og finnski kollegi okkar var að benda og Bretar og Bandaríkjamenn og margir í Evrópu er að upplifa einnig. Þannig að mér finnst brýnast að við hættum að nota þetta kerfi þess að útdela einhverjum svona rannsóknastuðningi innan háskólans, þess að möguleika á doktorsnemum, peningum og rannsóknarsjóðinum og öðrum skildum þáttum. Og ástæðan er svo að ég held að það, eins og það hefur verið keyrt hingað til, þá skerði það akademist frelsi okkar. Af því að við fáum ekki sömu gæði eða sama aðganga gæðum af því að við skorum ekki í einhverju baunatalningakerfi. Mér finnst mjög aðdáunarvert að nefndin leggja til að við förum að opna samtali við hérna stéttafélögin og það er svona hluti sem ég hélt að yrði óumbreytanlegur en ég ætla bara að vona að það takist og með svona góðum stuðningi háskólaþings og rektors og skýri stefnu þá held ég að það muni takast að það er hægt að færa björg sérstaklega ef allir eru að vinna saman. Að síðustu, ég vil aðeins svona setja spurningamerki við tilganginn með kerfinu, við tölum mats- og hvatakerfi og ég bara ekkit vissum að við þurfum hvatakerfi í þessu starfi. Hérna, menna, hvaðan þarf drifið að koma sem að við upplifum þegar við að vinna rannsóknirnar okkar eða kenna eða taka þátt í ykkur samfélagslegri umræðu. Hérna, þurfum við punkt til þess að mæta háskólaþing, þurfum að punkt til að setja eitthvað niður á blaðið til að hérna, vinna vinnun okkar. Hérna, mér finnst þetta dálítið vera svona yngri flokka medalíu væðing háskólana hérna, og hvatning, hún er ekki nauðsynleg og sumir segja hún sér hreinlega til óþurftar. Nú ætla ég að vitna í hérna, Ed Lewis sem að fekk Nobelsverðlaunin 1995 fyrir hérna, rannsóknir á genum í flugum og hann sagði sko að það hætti bara eiginlega alls ekki að hrósa doktorsnemunum og ég ætla að vitna beint í hann for God's sake, don't encourage them og hugmyndin er þar að þeir þurfi að finna sitt eigið drif ef þið get ekki rannsakað eitthvað, opnað huga sinn knúið sér sjálfa áfram þá eiga þær ekkert að vera að þjöstnast í vísindum og mér finnst núna eiginlega dáldið þannig með okkur ef við þurfum hérna, karamell í lok vikunar eða punkta í lok ársins eitthvað, þá er alveg spurning hvort við eigum að vera að standa í þessu hérna Ég hef reynt að fylgja nálgun hérna, Ed Lewis og bara fókusera á rannsóknirnar og kennsluna og gera það sem að hérna, manni finnst vera rétt og best og hérna, reyna að hundsa hvatakerfi eins mikið og það er hægt. Það er náttúrulega smá erfið þegar maður tristi sérna á peninga frá rannsóknarsjóða háskólans og fær kannski þau skilaboð hérna, þrjú ári eruð að maður sé í rustflokki og allt sé ómögulegt hjá manni og fá ekki doktorsnema eitthvað slíkt. Það er svona kvarnast upp úr stemmingunni, ég við ekki alveg. Hérna. Þannig ég mæli með að við tökum hérna víðari sýn á þetta og hérna ekki að spyrja hvernig við getum breytt hérna mats- og hvatakerfinu. Við má spyrja hvernig getum við gert starf kennara og starfsmanna betra, hvernig getum við stutt við það starf. Og hérna, og það held ég að fyrsta skrifa sé bara hreinsa borðið, losa okkur við kerfið og byrja frá grunni á okkur svona portfólíu og hugmyndum sem að þið hafið diskuterað hér. Þannig að takkjalega. Ég ætla kannski að fá að skjóta því að það var rétt í þessu hætt við léttu veitingarnar eftir þingið. Ágæti aðstoðarektor, gæðastjóri, þingfulltrúar. Það er sagt að vandi vinnumatsins síðan það vinni gegn samvinnu, rannsóknir vegi þungt, það hveti til maks, að fjölbreytni njóti ekki jafnræðis og það valdi streitu og því þurfum við helst að fleyja því beint út glugga. En það er þá samt ekki hægt að komast í þennan topp 30% hóp sem við sáum hérna áðan sem að hlýtur helming ritlaunasjóðsins án samvinnu. Einyrkjarnir eru ekki á toppnum hér í Háskóla Íslands. Það er fólk sem í virku samstarfi innan háskólans sem utan. Og deildir fá meira þessa aukið framlag ef að fólk vinnur saman.
varðandi samfélagshlutverkið, þá er kerfið okkar með slíkum þáttum inn í sér. Ég er til dæmis í rannsóknarnefnd samgönguslýsa og það má kalla það toppin í samfélagslegum áhrifum í mínu fæ, umferðaröryggi. Og þetta hef ég talið fram skilmerkilega undir lið D, stjórnir og nefndir utan Háskóla Íslands. Og þið vitið hvað ég fengið mörg stig fyrir það. Null. Null. Samt er ég sannfærið um það að þessi vinna mín hafi eða muni bjarga mannslífum. Hvaða stjórn þarf maður að sitja í til þess að fá eitt stig? Ég held að þessi ríkisstjórn Íslands. Og þá spyr ég, þurfum við að breyta kerfinu, við erum með þessi atriðin í því, eða þurfum við að breyta óbirtu húsreglunum okkar sem við höfum, sem leiða til þess að kafli D til dæmis, er mjög lítið virkur. Svo finnst mér einnig að það ríki viss leyndarhyggja matskerfið þó að sé gegnsætt, en leyndarhyggjan kemur fram í því að við ræðum ekki hvert við annað þau stig sem við fengum. Við lítum á það sem einkamál og í því felst mismun. Þegar fólk hreinlega fær mismunandi stig fyrir algjörlega sömu hlutina, jafnvel sömu vísindagreinina. Og þetta er örugglega óviljandi, en kerfið er stórt að vera að fara yfir mikið hlutum og svona mistök eiga sér stað og þetta gerir fólk ergilegt. Og hér held ég að þurfa að breyta kerfinu og gera það opnara. Ritlaunagreiðslunum sérstaklega er kennt að hvetja til max, en stig sem veita greiðslu umfram 60 eru samt sett í veldi 0,8 sem að starfræðingarnir hér í hópnum sjá strax að snar beygir af áhrif hárra stiga. Og án þessara áhrifa þá væri þessi topp 10% hópur að fá töluvert mikið meira og lægsti hópurinn töluvert mikið minna. Ég hef rætt við mjög reitt fólk með stig yfir 60 sem kvartar sára. Topp 10% telja kerfið mjög óréttlátt líka. Þannig að það eru báðar áttir. Það finnst mér vera að merkja okkur góðu kerfi. Kerfið er að verðlauna jafnvægi. Það er að hvetja til að við vinnum hóflega og við förum ekki bara í himinin með rannsóknum, en vinnum einnig að kennslu og öðrum þáttum og tökum frí við og við. En magnið vissulega hækkar okkur fyrir launaflokk og er það svo rangt. Við viljum gæði, en við viljum líka magn. Akademisku starfsmaður sem byrtir eina gæða grein á starfsferli sínum og útskrifar engan hefur í flestum tilfellum haft minni áhrif heldur en starfsmaður sem hefur byrt 50 gæðagreinar og útskrifað 10 doktorsnema. Þannig að magn doktorsnema er gæði. Doktorsnemar verða ekki til á einni nóttu. Og ég sakna þess að í þessum hugmyndum mat á gæðum kennslu er ekkert minnst á leiðbeiningu doktorsnema og meistaranemenda, en það er eitthvað sem er hæglega hægt að telja og er gert í núverandi kerfi og á hverju ári. Og þetta til ég vera dæmi magn og gæð. En hinn árlegu kennslustig, 10, þau mæla náttúrulega hvorki magn ég gæð. Við fáum þessi 10 stig þó höfum verið í rannsóknarleyfi og ekki kennt neitt. Og við fáum þau þó við kennum 2-10 manna námskeið eða 4 námskeið með 1000 nemendum, 10 stig. Þannig að hér má greinilega bæta kerfið okkar. En streyta, hún kemur ekki frá vinnumannskerfinu. Streytan kemur frá okkur sem hér þingum. Við byggjum starfsfólkið að vera toppkennara og topprannsakendur, en á sama tíma sitja í kennslunefnd, framhaldsnámsnefnd, skipulagsnefnd, vera námsbrautastjóri og í ótöldum starfshópum stjórnum og nefndum. Ég hreinlega dáist að starfsfólki sem nær yfirleitt að byrta vísindagreinar þrátt fyrir þar hindranir
sem háskólinn leggur fyrir með því að brjóta upp tíma fólks og hugsanir í smæstu mögulegar einingar á milli funda. Þannig að ég held að án fjárhagslegs hvata yrði ritvirkni minni. Og við sköpum líka streitu með því að búa til óvissu. Við sem stjórnendur tölum sífellt breytingar. Eigum við að sameina deildir, eigum að kljúfa upp deildir, eigum að færa vald frá sviðum til deilda eða frá deildum til sviða. Eigum að flega vinnumannskerfin út og búa til nýtt vinnumannskerfi og hafa það á næsta ári. Ó, varstu búin að byrta með að við hitt og greinir á næsta? Já, sorry, það verður eitthvað einn allt öðruvísi. Þetta er óvissa. Það veldur streitu. Á hverju ári, síðan 2009, þá höfum við einnig tilkynnt starfsfólki okkar niðurskurð. Meistaranámskeið þitt eru lagt niður ef við höfum ekki efna á borgaðir kennsluauðvinn. Starfsfélagið þinn fór á eftirlaun, við ráðum engan í staðinn, svo þú verður bara að taka öll hennar verkefni og nefndir því að þú ert svo eina sem eftir í faginu. Í ár ætlum við að veita öllum færri vinnustundir metnar fyrir kennslu en á öðrum árum svo þið verið bara öll að kenna pínulítið meira því að við höfum ekki efnaði lengur að hætta við neitt námskeið. Þetta veldur streitu en ekki hinn hræðilega áhætta að við fáum kannski 400 krónur á næsta ári. Það sé ég ekki sem streitu vald. Þannig mínum huga þá meta allir háskólar starfsmenn með einhverjum hætti og öll slík kerfi eru umdeilt. Það vill enginn láta mæla sig. Og það margt gott í okkar vinnumatskerfi en það greinilega var margt sem einnig má bæta og þar eru gallar eins og í öllum okkar verkum og mín tillaga er því að við vinnum varlega í því að hnika þessu kerfi til því að það hefur mjög margar hlíðarverkanir út allan háskólan og það hefur mjög ófyrirsjáanlegar afleiðingar tel ég að breyta kerfinu í fljótfærni. Þannig ég myndi ekki kasta þið út gluggan hér fyrir næsta ár. Allavega, takk fyrir. Góði vinnufélagar. Þakka fyrir að fá að vera með í þessari umræðu. Vinnumatskerfi eru alltaf umdeilt og erfitt að gera svo öllum líki. Umdeilanlegt eins og Arnar sagði, hvort yfirleitt að hafa vinnumatskerfi sem við að öfnum afköstum í starfi þar sem að viðtíkin við með arðsemi, hagkvæmni og framleiðinni eiga illa við. Það líka þess að kann kennt hvernig gæðamat hefur stuðst einhverjum við magnbundnar mælistikur þótt það sé auðvitað gæðamat fólkið í vandaðri fræðilegri reyndrýni þannig að það fer auðvitað saman þar. Og það er endar kannski ein hugmyndin í breytingunum að það fái meira vægi að sem eitthvað leiti sem rannsóknir eru metnar. Og í ljósi þess er það ánægilegt að þær hugmyndir sem hér eru settar fram í þessum hugmyndir sem kynntar okkur eru ekki eins framleiðslu miðaðar og núverandi kerfi. Fleiri þættir en rannsóknarframleiðslu eru metnir og áhrif háskólastarfs og samfélagið fær meiri hvatningu. Þetta skiptir meginmáli í litlu samfélagi eins og hér þar sem Háskóli Íslands er þjóðskóli og gegnir mjög mikilvægu hlutverki auðvitað í samfélaginu og líka hvernig auðvitað öll hvatakerfi móta allt háskólasamfélagið og auðvitað ekki bara hvatakerfi. Við vorum að tala á borðin okkar á en hvernig tilkoma háskólatorgs hefur kannski gert háskólan að meira samfélagi en hann var. En þá mega náttúrulega ekki starfsmenn vera svo hengdir upp og þráð af streitu eða gefi sig ekki tíma til að ræða með kollegana þegar færi gefst. En það er eðlilegt að vinnumatskerfi sé í stöður endurskoðun og eins og sattar hérna á hann, þá er það langklaup, en ég held að sé ekkit mark, sko, það er, við komumst aldrei í mark, við erum kannski eins og bara í vinnumatskerfinu, eins og bara í stöðugri hreyfingu við þetta, og en það þarf að vera
skýr sýn og það þarf mikilvægast kannski að þessar breytingar séu gerðar út frá faglegum og siðferðilegum viðmiðum. Hvernig háskóla samfélag viljum við móta? Það kannski stóra spurningin. Ég vil aðeins að velja við vandkvæði við að meta einhverjum framleiðslumagn frá öðru sjónarmiði kannski heldur en hefur nefnt hér. Það hefur kvatt okkur til þess að loka okkur af við að skrifa ritrýndargreinar fyrir alþjóðlegt fræðasamfélag. Og það eru auðvitað mjög mikilvægt. En áherslan hefur kannski verið einum og mikið á það og það hefur haft þau óbeinu og óætluðu áhrif að draga úr borgaravitund háskólamanna, held ég, eða háskólafólks. Og þetta sérlega bagalegt í samfélagi þar sem til dæmis fjölmiðlar eru veikburða og þurfa ofta að leita til háskólafólks til þess að greina mál og skapa skilyrði fyrir upplýsta lýðræðislega umræðu. Og stundum búa með háskólamenn einir yfir þekkingu sem nauðsynlegt til þess að greina málefnin, setja þau í skiljanlegt samhengi og afhjúpa áróðuskenndan málflutning. Og þetta æ mikilvægara í þeim heimi sem að mótast og einmitt að grafa undan lýðræði samfélaginu. Þetta samrýmist vel borgarlegum skyldum háskólafólks því að ein forsenda gróskumikils háskólastarfs að hann búi við frjálslynt lýðræðislegt umhverfi sem lætur sig varða tjáningarfrelsi og aðrar forsendur upplýstrar skoðanamyndunar. Þannig akademist frelsi sem er sögð vera sem sé auðvitað líkil forsenda þess sem við erum að gera hér, við skoðum það ekki bara í einhverju tómarómi, það í ákveðnu samfélagi og við sem háskólaborgarar þurfum vera leggja okkar að mörkum til þess að viðhalda forsendum þess. Hluti af þessu að háskólafólk birti niðurstöðu sínar á íslensku og ekki bara á ritrýndum fræðilegum vettvangi, heldur í aðgengilegum ritum fyrir upplýstan almenning. Svona þættir sem varða lýðræði samfélagið ætti að vega þungt í mati á samfélagsáhrifum verkefna, ekki bara tengst við efnahags- og viðskiptalífið. Og þarna held ég að sé að hérna hefur að tala að eigi einhverjum að meta sem sé ritrýndargreinar og aukavægi þeirra í rannsóknar afkastamælingum. Þá eru auðvitað hægt að meta sem sé annars konar framlag sem ekki ritrýnd en hefur mikilvæg samfélagsleg áhrif út frá öðrum þáttum í vinnumatskerfinu. Og ég held að það sé mjög mikilvægur hluti af skildum háskólaborgara í litlu samfélagi að stuðla þessu. Í ljósi þess að fagna í hugmyndum um aukna samfélagsþáttöku sé hún hins vegar skilin út frá aukinni samvinnu háskóla og fyrirtækja á markaði þarf að huga vel að hagsmuna áreistrum. Háskólastarf og fyrirtæki búa við ólíka menningu og viðmiðum góða starfshætti. Til dæmis getur og hefur slíkt samstarfs ítt undir sölumennsku og skrum í vísindum þar sem ávinningur og rannsóknum ríktur til þess að auka sem sé líkur á að þáttöku fóstillan við sér rannsóknum eða líkur á styrkjum öðru slíku og þarna þarf bara að fara vanlega og huga mjög vel að sem sé heiðarleika viðmiðum. Önnur vandkvæði við að meta við framleiðslumagn að það eykur freistinguna til óheiðarlegra vinnubragða. Þetta allstaðar rætt, það sem er verið að ræðum sem vísindalegan heiðarleika sem hefur verið mjög til umræðu í Evrópu á síðustu árum og Ameríku á sjálfsögðu. Það hefur því verið mikilvæg hluti af gæða menningu háskóla að leiða til að stuðla því að styrkja góða starfshætti í vísindum og koma í veg fyrir brot á þeim og stuðla þannig að menntum til dæmis í siðfræði vísinda og rannsókna, einkum hjá framastemmu og doktorstemmu sem munu vinna í rannsóknastarfi. Ég átta mig hins vegar ekki mjög vel á hugmyndinu gæðamenningu sem kom nokkur sinni hérna fyrir í þessari kynningu. Þó ég hafi notað það sjálfur áðan vegna þess að ég held að sé mikið að hluta gæðamenningu að bara að styrkja góða starfshætti í vísindum og myndi ætla að hugtæki snerist á fagmennsku og gæði kennslu og rannsókna og heiðarleika í því. Mér hins vegar ekki alveg ljós hvernig aukin rannsóknar samvinna stuðlega gæðamenningu út af fyrir sig, enda fer það alveg eftir eðli rannsóknarverkefna. Það ekki markmið sjálfu sér að allir verði hluti af teimum eða hópum eða liðsheild í rannsóknum. Sumir vinna langbest sem einyrkjar. Ég held að þetta fari bara mjög mikið eftir fögum og rannsóknarverkefnum. Og eitt af því sem til dæmis, þegar ég hef verið hluti af rannsóknarhópum, þá er það þverfaglegt. En ekki endilega inn í minni eigin grein og hennins verður ymsir gjarnan þrándur í götu þerfaglegar samstarfs.
Og það er það sem gæti kannski stuðlað að auknu, aukinni samvinnu. En ekki að gera það kröfu endilega innan námsbrauta, ekki með tilliti rannsóknarverkefna. Hins vegar held ég að þarna geti kennsla sem sé virka miklu betur í þessu tilliti og við förum að líta meira á það sem til dæmis námsleiðir og framboð í námi sem að það sé metið sem held. Þarna held ég góð hérna tækifæri til þess hvernig við aukum mat á kennslu í kerfinu og lítum þá frekar á einingarnar og framboðið sem slíkt, hver eru gæði þess, heldur en bara sem sé framlag hvers kennara. Ég fagna mjög aukinni áherslu á kennslu sem ég líti á sem frumskyldu háskólakennara og það mjög leiðilegur þessi brandari háskólakennara sem við þekkjum öll. Það mjög fínt að vera í háskóla, starfi í háskóla nema eða væri ekki þessi nemendur. Og hérna, þetta er mjög algengu brandari og hann er svolítið svona, hann afhjúpar svolítið afstöð okkar vegna þess að kennslan er að trufla okkur frá rannsóknum. En ég lít svo á að kennsla sé hjartað í háskólastarfinu og góð kennsla þetta líka skilar hæmum borgurinn til samfélagsins og það er á endanum kannski mesta samfélagsframlagið sem við innum að hendi. Þetta hefur verið vanmetin þáttur og ég hlakka til að sjá útfæstur á þessum hugmyndum sem við nefndar hér. Og þarna held ég sem sé að einleiðin og við rættum þetta mínu borðin áðan að meta sem sé námsleiðir sem einingar með til dæmis ytri úttekt á ákveðnu árafjölda geti verið einleið. Ég fagna líka hugmyndum sem stuðla jafnrétti. Það er réttlætismál að stuðla jöfnum tækifærum alls háskólafólks til starfsþróunar með því að draga úr hindrunum vegna fjölskylduábyrgðar. Og þetta er held ég að mikilvægt framlag háskóla til samfélagsábyrðar. Takk. Já, ég þakka þeim Arnari Guðmundi og Vilhjálmi kærlega fyrir þeirrar hugleiðingar. Og þá erum við komin hérna á síðustu glæruna sem heitir næstu skref innan háskólans. En eins og við erum búin að segja ykkur hér að þá erum við sem erum að leiða þessa vinnu. Við erum fyrst og fremst að hlusta. Og liður í þessu háskólaþingi er meðal annars það að við erum að hlusta á, og við þessna hveti við ykkur sem að viljið miðla til okkar að senda okkur netpost eða skilja eftir einhverjar hugleiðingar til okkar á blöðum þarna. En við erum að hlusta en við þurfum að leggja fram hugmyndir samt sem áður vegna sem annars komumst við ekkert áfram. Við þurfum að leggja fram einhverjar hugmyndir og fá viðbrögð við þeim. En það hjálpar nú að í hópnum er maraþonhlaupari sem að veita að eins og sagði áðan að allt, öll góð mannanaverk þurfa að fá að taka tíma. Og ég held ég með þetta við ættum sjálfum að hafa það í huga að við viljum vanda okkur og þetta er maraþon. Og við þurfum velta við öllum steinum og síðan kemur það og leggja fram hugmyndir og fá viðbrögð við þeim. Við erum eins og fram við komið hérna, endurskoðun matskerfisins fer að hluta til fram á vettvangi vísindanefndar opinberu háskólanna og matskerfisnefndar. Við erum í náinu samvinnu við fólk sem er þá í starfsnefndum háskólaráðs, vísindanefnd, kennslumálanefnd og svo framvegis. Það er óhjákvæmilegt að við endurskoðum reglur um nýráðningaframgang og ótímabundna ráðningu. Það er reglur hanga stíft á matskerfinu. En ekki síst þá erum við í samræði við akademískt starfsfólk og kjarafélögin. En sko við Háskóla Íslands er náttúrulega stór og fjölmennur og samráð í stofnun eins og þessari getur verið pínu flókið. En okkar lukka er þó svo að við höfum náttúrulega þessar samstarfsnefndir háskólaráðs, við höfum sviðin, við höfum nefndir sem að við starfa á sviðunum og við höfum nefndir í deildum, við erum að tala um vísindanefndir, kennslumálanefndir og svo framvegis.
Við höfum háskólaþingið og við höfum náttúrulega ýmsar leiðir til að vera í samskiptum við ykkur og leita samráðs. En síðast en ekki síst þá byrði ég ykkur líka bara að taka það sem við verðum að leggja fram hér og hugsa það og setja ykkur í sambandi við okkur og miðla þannig hugmyndum þið sem hafið svona, já, áhuga því að taka þátt í þessari vegferð með okkur. Við lítum svo á að við erum öll í sama bát við það að reyna að endurskoða þessar hugmyndir. Hvernig, vegna þess að eins og var sagt hérna áðan, við verðum að fara í gegnum þessu umræðu, hvort sem við ætlum að breyta einhverju eða ekki. Ef það er einhverju þættir sem við munum ekki breyta, sem mun alltaf verða, þá viljum við samt sem að verðum að taka upplýsta ákvörðunum það hvers vegna við viljum ekki breyta því sem við ákvæðum að hafa eins áfram. Og auðvitað því sem við viljum breyta þá þurfum við að velta vel fyrir okkur eins og komum hér fram og eins og Guðmundur Freyr nefndi til dæmis að hver lítil breyting getur haft mjög mikil áhrif í förma sér í allar áttir þannig að þetta er vandasamt verk. En það er engin lokaglara hér sem segir takk fyrir að hlusta vegna þess að ástæðan er svo að við erum ekkit hægt að byggja um að hlusta og ræða við okkur, við okkur um þetta. Þannig að ég segi bara án lokaglærunar, takklærunar, þetta var skemmtilegt að fá að ræða við ykkur og ég hlakka til að fá frá ykkur komment ýmist hérna á blöðunum eða í netpósti hjá ykkur sem vilji. Kærar þakkir Guðbjörg Lind á Áslaug. Dagskráin er tæmd. Ég skynja hér hafa verið mjög fjörugar umræður. Ég þurfti að fara á undirrita samstarfsyfirlýsingu varandi menntun fyrir alla í ráðherrabústaðnum og misti þess vegna af umræðunum, en þá er tæknin. Ég get fylgst með þessu og svo eins og Linda nefnir hlakka ég til að sjá athugasemdirnar sem bárust. En þetta er gríðarlega mikilvægt mál og ég skynja að það hafi komið mjög ríkulega fram. En takk kærlega fyrir að sækja þennan háskóla, þetta háskólaþing og nú boðið upp á veitingar hér í lokin, niðri og ég hlakka til að spjalla við ykkur þar. Kæra þakkir, fundið slitið.